Sekali pada malam hari ini kita hadir dan berkumpul bersama dalam keadaan sehat, tentunya masih dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-48 tahun 2026 dengan mengusung tema Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda yang bermakna memuliakan jiwa paripurna. Hadirin penonton yang berbahagia, pada malam hari ini kita akan menyaksikan bersama Utsawa Parade Drama Gong Klasik yang akan menampilkan Sekaa Drama Gong Made Suara Budaya Banjar Sebunibus, Desa Sakti, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Dan dapat kami sampaikan bahwa acara ini disiarkan secara langsung melalui TVRI Bali. Baik, hadirin penonton yang berbahagia, sebelum Utsawa Parade dimulai akan dilaksanakan penyerahan piagam yang akan diserahkan oleh Kepala Bidang Kesenian Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada perwakilan sekaa sebagai bentuk penghargaan serta apresiasi kepada sekaa atas partisipasi dan kontribusinya dalam memeriahkan perhelatan Pesta Kesenian Bali ke-48 tahun 2026. Untuk itu, kepada Kepala Bidang Kesenian Dinas Kebudayaan Provinsi Bali dan perwakilan sekaa, kami persilakan untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Sampai di mana? Oke. Baik, terima kasih. Kami persilakan kembali ke tempat. Selanjutnya langsung saja kita panggil sekaa gong untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Kami persilakan. Gelap tadi. Yang pagelaran drama gong Sari Budaya. Hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa Gong Made Suara Budaya, Banjar Sebunibus, Desa Sakti, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Hadirin yang kami hormati, Sekaa Drama Gong Made Suara Budaya, Banjar Sebunibus, Desa Sakti, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung akan mempersembahkan drama gong klasik dengan judul Pusaka Aji Pinang. Dikisahkan di sebuah kerajaan Sinduraja, ada seorang raja arif bijaksana. Beliau mempunyai anak perempuan. Beliau merasa sudah tua dan khawatir bahwa tidak ada yang akan meneruskan tahta kerajaannya. sehingga beliau berinisiatif mengadakan sayembara. Isi daripada sayembara tersebut adalah barang siapa yang bisa mengangkat dan mencabut pusaka pajenengan Puri Sinduraja yang bernama Pusaka Aji Pinggit, maka dia akan dinobatkan menjadi raja di Kerajaan Sinduraja dan sekaligus dijodohkan dengan putri raja. Berita ini terdengar oleh semua kalangan, baik putra raja maupun dari kalangan sudra. Singkat cerita, sayembara ini dimenangkan oleh seorang anak muda yang tampan, arif, dan bijaksana. Ternyata beliau adalah putra dari seorang raja Kertabuana yang kerajaannya dihancurkan oleh raja dari Goa Raja. Akhirnya beliau dinobatkan sebagai Semara Putra untuk Nangun Atma Kerti. Semenjak pemerintahan beliau, rakyatnya menjadi adil, makmur, dan sejahtera. Diiringi oleh Sekaa Gong Madu Suara 1935 Sebun Nibus, sebuah warisan seni yang tetap hidup hingga kini. Keistimewaannya terletak pada para penabuh yang berasal dari lintas generasi, mulai dari buyut, kakek, orang tua, hingga cucu, bersatu dalam satu panggung, menjaga dan melestarikan tradisi dengan semangat yang tak pernah padam. Inilah bukti bahwa budaya akan terus hidup ketika diwariskan dari generasi ke generasi. Ida Cerita, Jero Mangku I Nengah Karak dan I Madé Sukung, pembina tari dan dialog, Ni Wayan Sasi, Ni Nengah Lengser, dan I Wayan Seleb. Pembina tabuh, I Kadek Dwiki Yunandika dan I Wayan Aditya Febriana. Penanggung jawab, Pandé Bagus Gedé Guna Sesana, I Wayan Dermawan, dan I Wayan Sultan. Hadirin, inilah drama gong Madu Suara Budaya, Desa Adat Sebun Nibus, Dusun Sebun Nibus, Kaja Kangin, Desa Sakti, Kecamatan Nusa Penida, sebagai Duta Kabupaten Klungkung. Selamat menyaksikan. Tumben, aduh. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur kudaksaman titiang. Majeng ring Ratu Ida Dané paramiarsa sareng sinami. Sané ledang ugi ngrauhin titiang wenginé kadi mangkin sané banget kasumayang titiang. Titiang puniki saking Sekut Drama Gong Madu Suara Budaya. Sida titiang kaicén galah ngaturang sesolahan sané marupa drama gong wenginé kadi mangkin. Mungguing tata titi murdaning ikang cerita jagi pacang praya katur wenginé kadi mangkin. Boya wénten sios inggih punika mapiteka Pusaka Aji Pingit. Pusaka Aji Pingit. Asapunapi mungguing daging critanipun. Ledang arsa Ida dané nyaksiang tur maning mireng malih abos. Diperhatiin. Kirang langkung antuk titiang ngamargiang daging tatua critané puniki. Titiang nénten jero ratu. Nunas pawisi, piteket-piteket. Mantuk ring sang rama kalimpar ring sajeroning rama. Saduaning titiang jatma kalitang ring. Sakémaon pongah titiangé kalangkung-langkung. Nika mahawinan titiang purun langgah ngamargiang sesolahan sané boten. Tiosan ring punika, atur tang pangabdi titiang. Dumadak dumadak. Asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nuntun pamargin titiang ngantos tayang kapungkur bakal. Lamakané sida titiang. Dira Digjaya merganang Kang Ratu. Wantah kadi punika murdaning atur tumurun titiang. Pamuput ati. Nénten lali titiang ngaturang parama santi. Kuawa ikang jagat, kesayan ikang papu. Namun prayojana. Rasa suka wirya paidupan i agung. Ngraka dini di jagat Singaraja. Pinaka pangabih nika Ida Dwamuniksa. Ida madué putra siki. Buina maparagan istri. Ida madué prakanti ditu di jagat Kertapati. Kuala suba karukan baan Sang Prabu saking Goa Raja. Sinah élah aluh baan i agung. Wasa-wasi dini di jagat Singaraja. Kuala ada buin besik mapialang nyantulang pajalan i agung. Cara ya yana. Oleh penting budaya pastika suba kedakop oleh liana. Nah, ngujang to bakat sangenang. Paling melah, main tangkil di tiga anaké bisa. Iya, iya. Ini sakit iya, nom, suba ada dini, doain bener. Dadi buka ngramang sawang bilang tiang di topik tiang. Beli saha matutur-tutur, matur-atur di ajeng Ida Dané sareng sami. Men apa duéné bakat aturang beli ring Ida Dané sareng sami. Oh, ané aturang bener tuatusin adalah kawéntenan jagat Sinduraja né. Kéto masih pasuécan Ida Anaké Lingsir. Marep tekéning bener, kéto masih tekéning cai, kéto masih tekén panjak, panjak yang makejang. Yén angumé nak kéto yukti, atur-atur beli ring ajeng Ida Dané sareng sami. Suksma nak kéto tiang nampénin. Mapan sotaning iraga dadi pangabih, dadi manusa sotaning dadi. Melahang pesan bener, musti pangelah panguna dika. Ingetang pesan, wasita nimitan tenung ulara, wasita nimitan tenung laksmi, wasita nimitan tenung pati, wasita nimitan tenung mitra. Pang sing ulian munyi ngaénang anaké sakit ati, kéto masih. Ulian munyi bisa ngaénang keneh anaké lian. Semalih. Ulian munyi bisa ngemasang iraga lakar mati. Maning, ulian munyi bisa masih raga liu ngelah timpal. Jani lah. Pang ngelah-ngelah raga masawitra ring Ida Dané sareng sami. Pamilih tiang. Dané sanget anggon pedot unduk trikaya parisuda. Hah? Masepok raos cainé kéné bener. Waluya cara mobil tua cai. Munyi ngaruduk. Ados masepok. Misi nyambatang trikaya parisuda cai. Pang sing cai bisa nyambatang duék. Kuala suksman trikaya parisudané kondén kakena ban cai, Nom. Ulangan jani ampurang déwék tiang. Pang sing nyan tiang kaseduh, satwaluya nasikin segara, nyangkehang uyah ka pasih. Beli suba wikan nyan bakat ukuran tiang. Kuala, mapan beli nu sangsaya tekén déwék tiang. Nah, jani sekarang tiang ngaturang indik suksman trikaya parisuda. Trikaya parisuda sing jani. Wah, tapi tegas. Manacika, wacika, samalih ipun kai. Dané kabaos manacika. Keneh, Beli. Makeneh beneh malu sané luung. Dané kabaos wacika, mamunyi sarwa luung. Dané kabaos kayika, malaksana pang luung. Sakondéné beli mamunyi, kenehang malu keneh. Disubané pesuang beli munyi, da nyanan sing laksana yang beli. Pang sing kocap beli nitya wacana. Pageh pesan nyumadang satya wacana. Itu yang untuk trikaya parisuda. Oh? Yén né bakat lancangan, sinah kalemah lakar tusing nepuk pucuk bongkol. Paling melah, main tangkil ring idanaké tusing. Saja, Bu. Pang sing ulian tiang ngajak beli ngawinang rereh kawibawan Ida. Kasép raga di penangkilan, lantas alih tongos. Pidaging ngawegang titiang Ratu Agung Lingsir. Angobiakti titiang ngantenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang waluya sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Nyinarin jagaté driki ring Sinduraja. Terasa jenar jagaté Dwagung. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu. Punika wantah madaging sakadi atur beli titiang lianku. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa kakanten antuk titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Widi nalantara riki ring jagat. Dumadi kuwisin panjak-panjak duwé ring sineban Sinduraja. Oh. Duh, sanget Paman Ajun pamputan. Apan suka kelawan duka, jelé tur melah. Ritatkala gelah ngénterang panjak dini di Sinduraja. Wah, mula sangkaning pamupaktin Paman matur nuwun. Ratu Dwagung. Boya ja titiang mamuji linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki tuasaké nekén. Puas manah titiang. Reda bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Oh. Boya sancaning titiang ngamuji linggih Cokor Déwa. Swadarmaning titiang dados pangabih. Wantah patut titiang nyinahang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. An, rasa angayu bagia kayun telah. Ritatkala nampénin atur pamun pamané maka. Wala, ring tepengan kadi maka. Ada pitakén tuah marep tekéning paman maka dua. Men kénkén, mirip pakrimik panjak. Ritatkala gelah ngénterang panjak dini di Sinduraja, Paman. Ratu Déwagung, ritatkala Palungguh Cokor Déwa ngénterin jagaté niki ring Sinduraja, tetirep sira panjak duéné, nénten purun wali niki Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Mugia lugra matur sisip titiang, Ratu Déwagung. Indik jagat Sinduraja sané takénang Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang sareng kalih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumulih malih. Mentik kang sarwa tinandur, lurah kang sarwa tinandur. Gemah ripah loh jinawi, mawetuan sida kerta landuh jagat Palungguh Cokor Déwa. Napi malih, indik panjak-panjak duéné takénang. Sami sampun trepti, sumuyub ngaturang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Rasa gargita kayun tuah nampénin atur pamané maka dua. Wala, ada rasa sebet kayun tuah Paman. Lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Sayuwakti sakadi panikan Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosan pisan wiwan Palungguh Cokor Déwa. Yén irgamayang titiang waluya sakadi sekar pucuké ayu. Pucuk ngerti sugitan Cokor Déwa. Ambil. Mangkin, mangkin, Ratu Déwagung. Rasa srengakang manah titiang. Ngira wacanan Palungguh Cokor Déwa. Napi mawinan sungsut ring siraning pikayun? Durus-durus mawecana, Ratu Déwagung. Mangda tinglas antuk titiang sareng adin titiang I Anom. Paman, pangabih tuah. Baru danda tanta mantri jati. Apa ké mawinan ragan gelah sebet buka jani? Né gelah suba ngangsan lingsir buka jani. Tuah pantes ada panyeledi. Ngentos linggih gelah. Né gelah madué putra mapraragan istri. Kang Paman ngenehang, apan ada bisama manut ring Purana duking muni. Tan wenang wong istri pinaka amurbing jagat ring sajebag jagat Sinduraja, Paman. Ratu Déwagung, indayang éling-élingang. Palungguh Cokor Déwa madué kemenakan drika ring jagat Kerta Buana. Yéning kemanahan titiang, Ida I Anom kajangkepang sareng kemenakan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Kerta Buana, Ratu Déwagung. Kemaon jagat Kerta Buana sampun pupung. Yéning pinih kaangkat Ida I Anom kajangkepang sareng Gustin titiang saking jagat Gua Raja, Ratu Déwagung, mangda wénten nama jagat Sinduraja niki. Nunas lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Di gapengan kadi mangkin, icénin minakadi titiang pacang nunas galah, gumanti nyawis indik atur beli titiang I Anom. Nggih. Angga kena lakuan. Angga kena kenahan. Mirip beli sing inget. Awinan pralaya jagat Kerta Buana. Kéné kalaman. Mula sangkaning parisolah ya Prabu ini jagat Raja. Dia jadi. Beli matur ring Ida Prabu Lingsir. Pang putran Idané kajangkepan sareng Ida Dwagung Istri ring Sindu Raja. Angkena, nah, sing nyambung jagat Sindu Raja. Panjak-panjak nyasar ucawan, kewibawan Ida nyasar darat. Angkena. Sakliu sajan tutur cainé tekéning bener. Kondén karuan beloké lakar ngaé embung. Kondén karuan duoké lakar ngaé luung. Lan swadarmané anggon uger-uger ring sajeroning kauripan. Né jani pertiwimba anggon tiang, tuturang ragan. Mapan ada megah ring kecaping sastra. Ditu kabaos Tri Semaya. Dané kabaos Atita, Wartamana, lan Agata. Atita sesumanipun ané suba liwat sandang liwatan. Ané jani patut laksanayang. Kénkén pakibeh cara jani. Ané kayang teka lan kenehang ditu karman beli. Kadi rasa luung ka jalan beli jani. Kondén karuan Sup. Paman, yén paman terus mrebat, singgah sing suba lakar mragatin gaé. Tetujon gelah ngutus paman maka dua. Pang prasida tangkil di ajeng gelah. Wah lakar ngidih tetimbang. Uling kénkén ban paman. Pang prasida dangan ban gelah maparilaksana paman. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Di tapengan kadi mangkin, yukti lendana sikian titiang. Satu waluya titiang nangingin Palungguh Cokor Déwa sampun petang. Inayang éling-élingin Agung. Indik pabinangan duéning Puri Sindu Raja. Punika kalintang pingit pisan. Yén napi malih titiang dados pangabih, tan purun nampek ring genah panjenengan dua. Inayang punika pikayunin. Nggih. Engsap wah tekén panjenengan di puri, Paman. Nah, né jani pinaka pamutus baos gelah. Gumanti lakar ngadakang siwamara. Nyén ja nyidang ngunus pusaka panjenengan Puri Sindu Raja, ya lakar adakang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya I Cening Ayu, Diah Atmeswari. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Yén mungguing kadi asapunika minakadi pamutus baos Palungguh Cokor Déwa. Kalintang mautama pisan pikayunan Cokor Déwa, Agung. Nggih. Kadi asapunika kocap wecanan Ida Dwagung Lingsir, mangda kénkén. Ah, kéto ya koné kéto. Nah, Paman, awit jani, mu Paman maparidakta. Jalanan swala mantra. Yastun praratu. Yastun sudra wangsit. Patut nyarengin pasiwamara. Aduh. Yén kamanah antuk titiang. Unteng bebaos Palungguh Cokor Déwa di depan kadi mangkin sampun mawastu. Indik titah Palungguh Cokor Déwa mati margiang swala patra punika. Mangayang titiang sareng tiang, yén titiang yaku pacang kamargiang. Agung, mangkin durus ngrariang ring mangda ten gelisang selesa nangkang Cokor Déwa. Oh. Oh, Paman Agung, Kéto masih Paman. Né mapan peparuman suba prakan. Majalanang titah gelah. Né gelah lakar ngantos di puri Paman. Inggih, terus, Bagong. Di tepengan jani, ampurayang nyan déwék titiang. Da pesan nyan beli, ingetang unduk kéné mara. Lalu, swadarmaning iraga dadi pangabih dini jak datu. Mapan ada pamutus baos Ida, titah Ida ring tiang jak beli. Lunga beli lunga ka dura negara. Gumanti ngaturang suara patra ring watekan Praratu Sami. Titiang pangayah masesiar ring pasar-pasar. Hah, datang, oh. Tiang ngéngkén malu, kedampang guru, nang beli meresik. Nah, no. Mamedan suba bebek cainé. Cara nak matajén, suba nyeluk pangukupan cai maketengahing kantor. Kéwala, atos, senun waké mawit. Jangan. Vaksin rugi. Waké, uling kedas barang, lagén anesti, anak doang kerajaan. Kéwala, atos. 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 Daging nawegang. Nunas lugra titiang Ratu Agung Istri. Dados semeng pisan Palungguh Cokor I Déwa, utus minakadi setiang titiang. Mangdané pedang tangkil ngriki ring ajeng. Menawi ta wénten wacana sané sareng pacang katiba ring setiang titiang. Mangdané antar antuk titiang maridabdab. Daging wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih durus nikain titiang Ratu Agung Istri. Bibi, titiang Ratu Agung. Sing lempas saja atur bibi. Semengné jani, gelah ngrauhin déwék bibi. Duaning sarana kayun lakar mawirasa ngajak déwék bibi. Lan iringang gelah bibi. Durus-durus Palungguh Cokor Déwa margi. Titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Ibu, titiang Ratu Agung. Di tambengané buka jani, ada yang kayun telah kesambah. Yéning gelah éling tekén pariundukané suba ibu. Saja, lawas tak éling sing ibu gelah suba dilakukan. Sakéwala, subakti panjang gelah makejang. Itu masih becak aja. Ketuang anget, ketuang. Dong tekanin ketuang. Ada nak kayun aja gelah, ngrumuhin gelah pecah Sutarma. Jalaran maka sayembara. Tunggu demo balik cicak, rasa panjang kayun. Ratu Agung Istri. Yéning dados titiang uning napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ajerih ring sajeroning pikayun, Ratu Agung. Bibi, titiang Ratu Agung. Napi malu, Bibi? Terus, terus, Ratu Agung. Ané ngranayang gelah jejeh. Duaning peteng iki saja. Gelah nak manik. Buina Bibi. Ipian gelah nak soléh pesan. Ring sedek gelah malila cita ditu di uyan. Saget ada nak manik. Yén cingak gelah uli, yén cingak gelah uli pangadeg, nak bungah mawibawa. Sakéwala, yén cingak gelah uli panganggo, nak jadma sida. Tur maning Bibi, nak muani ngetong kok bunga, nyumpangin ragan gelah. Ratu Agung Istri. Dados nénten lempas kadi wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sampun tatas antuk titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten ri tekané mangkin, yéning dados pinunas titiang ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa, sampunang punika kayun. Yén kamanah antuk titiang, punika wantah sancita karman Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Pamekasané mangkin, subantin panjang aksi, taler suécan anaké lingsir. Semalihné, sira uning, malarapan ban pasayembaran, irika pijatu karman Palungguh Cokor I Déwa. Sané manut ring arsan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Manah titiang sané mangkin, jagi pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa mataki-taki ring purian. Riantukan wénten pasayembaran, Ratu Agung Istri. Saja, Bibi. Pamuda mabakat sanget penahan gelah. Yéning sangkala pangendak Sang Hyang Pramukala, gelah bakat lima. Réné suba keteluné jani, gelah tusing manangkil ring Ida Hyang. Lan iringang gelah, Bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa ngardi. Titiang wantah sairing, Ratu Agung Istri. Yé, baru. Yé, muncul. Sing san ci bisa nulis timpal cenik kéné. Tawang kal pentas di PKB. Cek boréhan apa lima kéto? Kéngkén lima cang. Oh, cek punya luang lumutan kéto tuh. Nah, tawang cang ci cara tomong. Eh, ramén ida dané né mabalih to. Wih, saja, Cong. Cong pakai tel-tel, ngas. Bilang song, sana di sini. Wih, to maka cihna ida dané sareng sami kantun bangga, kantun seneng nonton kesenian drama gong ini to. Yén boy ida dané seneng mabalih drama gong sih itu. Iraga sané seniman-seniman né milu demen ngelestariang ané madan seni lan budaya. Saja. Khususné drama gong sing kéto. Bener. Yén sing kéto mesti awak jojo uling nusa mai. Yén nyak beramé ida dané kéné, cek makita cang soal pantun ci. Lah pantun? Ah, kéngkén to. Meli kamban mawadah tas. Ah? Ngalap biu mabekel ilih. Artiné? Tiang demen dini pentas, suba liu anaké mabalih. Demen, Ci? Demen. Ngalap biu mabekel lilih. Ngalap biu mabekel lilih. Ngalap biu mabekel lilih. Hah? Sambel serai cukup paya, maplecing kangkung. Woi, artiné? Suba liu anaké mabalih. Saja. Drama gong Madu Suara Budaya, Duta Kabupaten Klungkung. Woi. Lén lu. Adi jeg lén dia sang tepuk cang gén beras layun sini nah. Gén beras layun cang, ah. Oh. Asal dingeh cang gén munyin gamelan merdu carané, jeg makita cang ngigel ci. Kita ngigel? Ah, tuni cicing makerah ditu cang ngigel ci. Aja ancel. Cang gruduk-gruduk, né pula cang gruduk-gruduk, duur plapon. Pikul gruduk, bangun mau ngigel cang. Ini mau pas keliwat, saru seniman ya, nyum-nyuman. Né, be, ulian merdu munyin gamelané, be, jeg jiwa cang menggelora ci. Oh, ulian merdu gamelané. Ah. Tuh, mawinan madané Madu Suara ci. Madu Suara? Saja. Oh, yén madu nitu ngéngkén? Madu artiné merdu, madu artiné manis, manis, madu artiné melah. Lah, yén suarané? Suara artiné munyi. Oh. Suara artiné raos, suara artiné gamelan. Oh, gitu. Ah. Yén Madu Suara? Munyi ané merdu, gamelan ané manis, gamelan ané melah, oh, Madu Suara ci. Oh. Tolih ci to, tukang kemplok apa adané to? Jeg multidirané jeg milu tampil ci. Kelas satu. Kelas satu, kelas satu merdeka to. Satu, mara satu. Ci lah panak to. Hah? Ci lah kang kendang lah. Oh, kang kendang. Pantes. Ada bin besik cang benar-benar bangga ci. Oke. Tukang trompong cangé to. Oh. Tukang réong cangé. Ya, diastun pelingsir, jeg semangat luar biasa. Kak Gender tepuk tangan dumun. Ya, Bu. Sing orang ada bin besik bangga mara to. Ah? Kadang cang sing kang orang bapak sini macam prolog. Si jeg manggen si dong. Aduh. Ada bin besik. Yén aliang cang lantas di kehidupan sehari-hari pang tawang ci. Oh. Madu Suara to suksmané tawang ci. Éngkén? Éngkén carané raga pang mamunyiné melah. Mamunyiné pelapan, pang ida dané sareng sami, ngidang pakedék pakenyung, paras-paros sarpanaya, segilik segulung selunglung sebayangkaka. Bener to. Ah. Pang sing ulian munyi, ngaé sakit kuping timpal. Saja. Ngaé sakit genah timpal, sing kéto. Kadén ada sastra maosang. Kéngkén? Wasita nimitanta menemu Laksmi, wasita juga nimitanta menemu Pati. Nah, to. To pang sing ya cara munyi cang mara sing kéto. Ah. Pang sing ulian munyi ngaé sakit keneh timpal. Apa buin jani tema PKB-né sing jada lén tuah Atma Kerti ci. Apa temané? Atma Kerti. Tawang ci suksman Atma Kerti itu apa? Apa suksman Atma Kerti itu? Mai, orahin aja. Adi mai ci, adi mai, adi. Mai nah, nah. Atma Kerti sih itu. Atma Kerti. Oh, terdiri dari dua kata. Dua kata. Atma jak Kerti. Atma kelawanin Kerti. Oh. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Oh. Artinya bolak-balik kan Atma Kerti. Oh. Atma artinya nyama. Atma artinya nyama. Oh, pang pedas cina. Oh. Kerti artinya misan. Kerti artinya misan. Oh. Atma Kerti. Semeton. Adi jeg alo-alo kéto namanya malu. Ah, maksudnya? Mana? Anak kéné to. Nyaman sanget mau dah. Ah, man misan sih ya. Kerti ya dah. Jalan mula ci ngartiang Atma Kerti. Saja buka raos ci Atma kelawanin Kerti. Oh. Sing jada lén tuah bagian dari Sat Kerti. Wah, orta seken nih. Seken. Nah. Oh, Pak Agus Astapa nih ngorin cang ini. Suksma, Bapak. Atma, atma artinya jiwa. Jiwa. Oh. Men yén kerti? Upaya penyucian. Penyucian. Oh. Men yén atma kerti né? Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Oke. Oh, itu atma kerti itu. Yén aliang cang lantas jadi dikecapan tri pramana, sing itu. Apa bentuk to nyén, to nyén ngajin to? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin cang. Parahyangan, pawongan kelawan palemahan. Parahyangan, hubungan iraga dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, upaya penyucian. Oh. Penyucian pikiran, pikiran, hubungan dengan cara iraga mayadnya, mayadnya, sembahyang. Oh. Pang sing bedik-bedik ci, setiap sembahyang ci menuntut pang cang sugih, pang cang dueg, pang cang seger, ci cepok sekalian sembahyang. Pang cang selamat. Pang cang selamat. Nomor dua. Nomor dua. Palemahan. Palemahan. Hubungan iraga dengan lingkungan, dengan alam. Penyucian terhadap alam gitu. Dengan lingkungan, oh. Sing nén asana suci alam. Adi gitu, adi. Tepuk ci. Apa? Dini ditu sampahé liu nu. Sampahé liu. Ah, beraraan. Beraraan. Banjir dini ditu. Ayo, malu. Bencana alam. Bencana alam. Oh. Saja tebuka munyin ci liu banjir, sampah berserakan. Da bedik-bedik ci mara ada kéto situasi, ci menyalahkan pemimpin, menyalahkan pemerintah, salah ci to. Men nyén, ya. Uling diri sendiri malu bangkitkan jiwa ci untuk membersihkan sampah. Cén madan sampah organik, cén madan sampah non organik, perlu dipilah. Oh. Apa? Perlu dipilah. Sampah keramik. Organik. Oh, organik. Ah. Ané organik itu apa? Apa contohnya? Tuh sampah don-donan tuh, apan pupuk. Oh, gitu. Berarti kita harus belajar dari diri kita sendiri sih itu. Ah, betul, bedik-bedik ci menyalahkan pemimpin, bedik-bedik ci demo, jeg pelih ci to. Oke. Kadén ci aluh dadi pemimpin. Sat waluya ci negen bébék muani dadi pemimpin ada. Kéngkén bébék muani? Mataluh tusing, meju. Meju. Apa sing ada? Meju tusing masih? Oh, meju masih. Begitu lantas. Pawongan. Oh, pawongan. Hubungan iraga dengan antar sesama. Oh. Penyucian diri terhadap sesama. Oh. Kéngkén po? Uling cenik raga lekatanga jak mémén ci, jak bapan ci to. Bener. Oh, gaéné ci upacara telu bulanan. Oh, telu bulanan. Nonton. Nonton. Potong gigi. Potong gigi. Nganten. Nganten. Oh. Ci bo nganten. Hah? Bo jepok gén. Adi pok? Bapak kuda kena ci nganten. Oh, nah. Cang bo ya nganten, ah? Hah? Oh, gitu. Patut iraga ngwales. Ngwales. Budi. Budi, ya, sing gitu. Ira rama bener. Oh, dengan cara iraga melakukan atiwa-tiwa. Oh, pét prada yén sampun padem mana anak, tuan iraga, raman iraga, sing gitu. Benar. Patut iraga ngalana upakara jawab, né madan atiwa-tiwa. Ah, benar. Oh, pang rohné kedituan menyatu, sing gitu. Benar. Benar. Wih, boleh ci sing tepuk cang apa, ci? Hah? Sing tepuk cang apa? Oh, tunggal sing ada, kan apa? Oh. Wih, ramé, ci. Ada jani, abesik lan orang suksema malu. Ah. Suksema, oh, majeng ring Bapak Ketua KPID Bali. Bapak Agus Astapa, sané sampun parama ledang niki mensupport. Oh. Suksema. Pelantas gitu. Oh. Bapak Wayan Murka. Pak Wayan Murka, gitu. Oh, wani bos angkal, ci. Oh. Ané, ané muat di raga itu mono. Oh, rombongan tuh. Oh. Pak Wayan Murka luar biasa mensupport raga tuh. Oh iya, support aja tuh kita. Support. Oh, kéngkén ya mensupport raga tuh. Céné cang kalong sakti, ci. Kalong sakti. Kalong sakti. Kéngkén kesaktiané? Yén johan cang di kantor angkal, di konter angkal. Oh. Kéténg cang sing mayah. Kéténg sing mayah. Kéténg sing mayah. Gratis. Gratis. Nyongkok gratis. Nyongkok gratis. Jujuk gratis. Jujuk gratis. Medem gratis. Ngantek medem gratis masih. Méh. Tapi cang adi mayah nah. Mayah ci. Ah, nasib ci jelék dong. Cang ibi cang. Maselod cang ke minimarket, éténg cang kalung to, adi mayah nah. Iya. Ke minimarket. Ci minimarket ya dengan kalung gitu mayah ci to. Man. Cukup di dangkal, gén. Bila perlu bapak ajak mani. Bapak Yan Murka, nah. Yan Murka. Yang traktir. Lantas gitu, Bapak suksma ring Bapak Murdaning Jagat Bali gitu. Jagat Bali. Énten rauh nih. Kari ring margi kok. Oh, gitu. Hah? Oh, iya. Begitu jadi enggak? Ci, sapi ci, ci. Apa tuh? Bapak Murdaning Jagat Bali, ci, ngai-ngai kan, ci. Bapak Made Satria. Iya, ya. Yang memberi support yang luar biasa kepada kita untuk tampil ini di Pesta Kesenian Bali. Oh. Jul, boleh sih, Jul. Engkén. Gelong-gelong aja. Hah? Gelong-gelong, ah. Gelong-gelong. Oh. Nik-nik gitu nah. Aduh, boy, cuma nak gelong-gelong. Yang di Nusa gelong-gelong. Oh. Yang dini nik-nik. Oh, yang dini nik-nik. Nik-nik. Nik-nik mapupul pada alit-alit tuh, Jul. Ah, ramé deh tuh. Oh. Oh, bajang-bajang mapupul truna-truna. Bajang-bajang itu truna-truna gitu. Oh. Tua-tua mapupul lingsir-lingsir. Lingsir. Oh. Tawang ci. Engkén. Perbedaannya uling parfum bekena ban narko tuh. Kénkén tuh parfum. Uling di parfum. Oh. Iya, nik-nik pasti parfumnya lén ci. Apa parfum nik-nik? Kapur barus. Urang-aring. Oh, pasti, oh, pasti tuh. Wah. Bawang nih. Bawang. Oh, oh, pasti ini bekel bawang. Masih ada dadong-dadong ini ya. Oh, begitu. Oh. Truna, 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 truna. Oh, itu. Kénkén parfum truna, truna. Bin lén parfumnya. Kénkén. Cek soroh lengis ci. Lengis. Lengis semprot. Lengis semprot. Lengis colék. Lengis colék. Lengis bébék. Lengis apa? Lengis bébék. Bébék. Cek ada. Pasti ci bajang kayak nganggo lengis bébék. Ada, cek ada kan orang. Begitu. Ané lingsir-lingsir. Oh. Bin lén parfumnya. Engkén. Ci kadén nawang tuh. Apa parfum lingsir-lingsir? Kemudian meli pipasé. Lingsir-lingsir. Ah. Parfum lingsir-lingsir. Boréh. Yén bo sing idang pun ling pesarian nih itu. Oh, apa? Bin lén. Apa parfum? Meli pipasé. Apa meli pipasé? Mang. Mang. Mang itu? Tawang ci mang itu. Apa? Maksud? Ah, ini jadilah. Langsing Bas Liu. Oh. Lan ngibur ini Daniel. Hibur. Hibur. Ini hibur apa ini? Magending. Magending. Ah, ci kadén liu nawang gending. Masalah magending ya, cang. Ini apa tuh, Ci? Ah, gending bebas. Dan lu, cang ingat-ingat lu nah. Gending apa ya dia nah? Ah, ingat-ingat jadi mumpung di pentas. Gending Jawa ya? Gending Jawa. Oh. Nah. Bisa, Ci? Nah, coba cang masih. Gending Jawa nah. Gending Jawa nah. Jawa, Jawa, oh, bolak-balik. A, a, a. Nada, nada, nada. Aduh, Nyai. Terus uyang nah. Uyang kenyang-kenyang pakai tingna lengar kle sudah. Coba orang lagu Jawa tuh gaya Thailand tuh gini-gini tuh. Oh, oh, nah, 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 lagu Jawa, lagu Jawa, nah. Uruk mana? Gaya, gaya, gaya gending Jawa nah. Nah. Adi cara wayang golek potong sini. Wih. Ndara. Wis mangan awakmu, Ndara? Paman Sempi. Mana munyi dosa ada deh. Nah, lanjut. Aduh, jauh, jauh, jauh. Nah, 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 sekarang, sekarang, sekarang. Aduh, Nyai. Dengar. Si dadi dirjen tuh. Cintaku tulus dan suci untuk Nyai. Yén né awai ci bisa lung bangkiang ci né. Untuk Nyai. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Cingakin punyan biu, yéning mabuah wantah apisan. Kéto tresnan Beli, tekén adi sing mabagi-bagi. Cukup kamu saja, saja kamu, kamu saja, saja kamu, kamu saja. Durung. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Begini nasib jadi bujangan, ke mana-mana asalkan suka, tiada orang yang melarang. Hati senang kalau tidak punya utang. Hei, hati senanglah tunangan dagang pindang. Enéh-enéh api, tulukin sakedebong. Sedih-sedih hati, ngelah kurenan mogong. Enéh-enéh api, apiné dorak-dorak. Sedih-sedih hati, ngelah kurenan berak. Berak kurenan ci, mabalih kurenan ci. Ini kalih-kalih tuh. Tepuk aja pilas tuh pancan. Eh, melu. Oh. Tukarnya. Apa? Kurenan. Mana? Sing éngkén masih ada memisan. Sing éngkén berak kurenan cang. Jadi gitu. Nah, jadi gini. Ci jak cang adané dija? Oh. Di penepi siring Wanagiri. Wanagiri. Sing gitu. Lah, raja nyama i Madé Jambé. Madé Jambé. Oh. Bagusnya sing kotak-kotak. Dija yang ci saya apa gue biar center. Cak iya paling bagus. Oh, yang buat ke bagus. Bagusan. Keantengan. Keantengan. Mula jam nomor 1. Malah ada jelek. Jeleknya apa? Yén bo maan mapayas. Hei, uling lekak matanainé kanti bén padem. Wih, sing nén suud masih. Nah, jadi gue suud masiram nah. Paling melah lan tauin yo. Dé, gue suud masiram dé. Yén bawang mapayas mula nomor satu. Kan cetes sing dadi lebang itu. Pang terus matengteng kéné tuh. Sing terus negara kancut modél tuh. Ini sebenarnya. Oh. Jani kadang mesti ngucap. Lebang kan kancut yang sing lempar tuh. Kena endot kancut yang beli. Takut daki. Benar. Sejak ada kan tarang ci. Oh, ciri Madé to apik jak barang ci. Apik, apik. Ah, bos apik apa ya? Eh, ini sampun apa nih, Drik? Baru sampun. Baru sampun ya dong. Anyar nih. Anyar nih, Drik. Ya, cuman ya kena-kena cang nih, yo. Asalnya ini nih ada pecit lelima, itu mau beli yang sampun jauh dah. Aja jak ini tresnan mémé jak Madé, Dik, ini, Dik. Hah? Jadi yang sini sampun ini, Dik. Nah, yén ada kan, yén suakan beli nih, munyin beli lakar ngorang ini, tuh, Bang. Beli lakar ini lakar rambut hijau, udah. Sing, Dik. Tangkep kan ini sampun kalau rambut hijau. Madura. Masih sing, Dik. Yén sing apa undang ajak Madura, hijau. Kalau beketek-betekan, ya bicara, Dik. Aduh. Apa nih, hijau? Medekak nih. Ambil bang ini lah. Dia akan apa medekak sih? Sing gitu. Apa sing gitu, silur, nah, silur. Aku lah kasih silur nih. Bang, silur. Bang, silur. Ah. Nah, ke bang. Sekan, Bang, kalau ke bang, silur. Bang. Sekan. Oh, tiang orang bang, pasti bang, gitu. Bagus sih. Apa silur, Ci? Bagus sih. Bagus, eh? Oh. Ya, cocok, muan Ci, muané Madé. Oke. Muané Madé segitiga. Ngomongan cang. Jajaran genjang. Ngomongan cang. Muan Madé lurus ke jago. Hah? Muan Ci lurus ke jit. Wah. Ada cocok gitu. Sopan, ya. Anak belum ini mau kirian, masa ada tuh. Ayo, ayo, ayo. Bagus sih, Ci. Bagus. Oh, nah, ruh ini, itu tak mulai sing dadi palasan. Ruh Bhinneda, oh, sing palasan itu. Ruh Bhinneda sing di palasan. Boleh kelawan belah, itu status mendampingan. Status mendampingan. Sebenarnya itu deh. Hah? Cara jani ini, Cul. Oh. Madé bagus. Madé bagus. Oh. Cang ganteng. Ci ganteng. Mansah. Leh. Nah, masih kita cang bagus. Cang, ci bagus. Madé ganteng. Madé ganteng, oh, mansah. Bocok. Nah. Artinya terus main bocok-bocok ya, Bi. Leasing tadi gitu. Oh. Ini depan tiang beli ngengsap. Ada yang sastra ini maosang gitu. Kéngkén. Ayo kita ngujar tinawe karna sula. Oh, wayah sama nyira Madé. Apa yang suksma nih? Dia yang biasa beli satu meraos, maka ada nyakitin kuping timpal kuping anak lén. Beli, beli tuh. Sing tadi gitu, beli. Maaf, satu kata. Apa yang mana? Kéwala kéné, kenalnya munyin ci Ruh Bhinneda itu sudah di palasan gitu. Ah. Kéwala yang raga mapunduh ajak teluné, sing ada lihat persis cara trio ABG. ABG? ABG. Anak baru gedé? Hai. Atas bawah gedé? Masih sing. Mana apa tuh? ABG. ABG. A. A. Arjuna. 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 Nah, Bang. B. Basudewa. Wah. Pewayangan nih. Pewayangan. Panca Pandawa. Benar. G, G. G. A. Grandong. Hah? Apa? Grandong. Yang lu. Arjuna. Arjuna. Basudewa. Basudewa. Panca Pandawa. Panca Pandawa. Pemuda ke Gunung Merapi lakon Grandong. Bukan, bukan. Ingat, cang nih. Ci, Bu. Papakat cang Arjuna. Kamu nah. kadi maksa di. Amat cang ini. Dumunin A B G. A. A. Ancruk. Adi lang Arjuna né. Mangda sing tukar-tukar gitu. Eh, sinah tongos mati ini paling bagus deh. Bergeser siapa? Mati atur-atur ci. Wasudewa. A B G. Nih, A pasti bagus nih. Sing mungkin sing. A. B. B. Beracun. Ah. Itu nggak jelek kan, Pak Cicak? Wah. Cicak ngegalin, males ngene ya. Sing ada gitu. Aduh, ini, ini, ini. Nah, boleh gitu. Nah, pengidih jang pemecahane. Beliau yang bersama ngajung pada wekan tiang. Mapan beli melah tiang. Masih beli kedadian. Saja tuh, deh. Nih, yén buat yang kebagusan mati, dija menayang beli saé. Jak dini di kalangan Yogya di mati, paling bagus. Macam kéweh. Kalau kéné di cara sanggah, yén lakar ngajung pangkudan mati ini. Yén sing mula beli. Oh, ya masih sekar. Cara sekar. Masih raga ngajung, yén udah ngajung. Oh, nggak sekan bagus ya, mati itu. Nah, adi kéto semun Madé ini, Dé. Padahal busan nih ngajung orang bagus. Semua sudah terjadi. Ya. Ané ngaénang Madé sebet apa? Ini yang nih. Tiang ningalin timpal-timpal makejang, ngelah batu. Lantas tiang makejang ini. Itu yang mirip bapan tiang. Yang bapan tiang, sing tawang tiang ini. Nih. Itu yang sangat angona sebet nih. Mapan buka jani, ada belin Madé nih, ada beli. Oh, yang angon bapa, angon beli nih. Kalau ini, yang beli melok beli ini ket magandong nih. Aksamang yang beli, ipet berarti ada yang raos beli sing nganut di keneh Madé. Lan pada demekin beli nih. Saja tuh deh. Dia tuh bakat sebenarnya. Ada yang muncul belum nih magandong. Oh, kita langsung Madé nih. Ada masih Madé lah nih. Baru ada dua nih magandong. Oh. Nah, tuh aku bareng-bareng nanti. Suksma jami. Kalau kini yang jami dia. Ngen bo amune bagus Madé ini. Umur mah ada bos lain di pas. Selain di pas. Kayak bo sih kan. Mau enak lo. Ija mau enak lo nyergat nah. Sing bani. Engké, kau terus lingsir. Apa kalau nanti pengijang karang? Satuan belinya tepung makeber. Oh. Mari disingsal. Terus saja. Lalu merasa nanti buka tiang yang ini. Beli suka nawang. Akhirnya dia tiang ngajak beli di tengah alas. Yén keraosan pangundukan ati berani. Tiwas. Buena yén keraosan pangundukan tata titining bahasa pangundukan kawikanan. Sing ada di paukudan tiang. Ini yang disebut mekanika sing bayu maning kenyang itu. Apa buena kan maning cakang di mata. Berarti asrama. Apa sih yang bani tiang di? Iya, naliang beli di umur Madé. Oh. Suba antes yang Madé ngalarang di madan catur asrama ini. Sing jadung yang grasta asrama. Grasta asrama, benar. Bang ada yang adat Madé ngedum suka wiadin duka makurena, makurenan deh. Madé, Madé. Kemudian tiwas kuné sing wani main aluh. Potong tingalin, ini tiwas-tiwas melalui ulah kurenan. Ada dua, ada telu. Sing udah lah. Saya kan salah. Ayo bukan. Ah, masih enak. Oh, saya. Ini ya. Kapan beli bani nuturin tiang buku ini? Oh. Mirip bang tiang beli nawang. Dija tiang lakar ngikut takon, ngikut tadi. Ada tiang ajak beli maka dadu tengah malam. Gitu. Ada, ada, ada. Iya, iya, iya. Kang Ali, Kang Ali, gitu. Ah. tuni beli ka peken ngajak ia muncul sih kéto. Itu boleh. Beli ninga pengkiring merta. Dagang-dagang itu. Wah, oh, biji-biji ini apa ya, Le, mai? Ini juga tadi beli toh. Kéngkén. Tadi cekak balik asal kéngkén tuh. Yang nak pusing nih, Beli, Bang Beli nawang. Pusing? Ané ngranang lo pusingé apa lo? Pusing ngalih i mémé, Beli. I mémé? Dija kan ngalih lo i mémé? Alih jang ditu di badan sampiné sing ada. Di badan sampiné sing ada. Sing ada. Dija kan ngalih lo? Alih jang ditu di badan kucité sing ada. Sing masih ada. Sing ada. Ya, Ratu. Alih jang di pondok, Beli. Di bedik, di beduur, masih sing ada yang di mémé, Beli. Loh, kadén lo beli teka mai lakar ngabang beli nasi. Mapan beli magarapan dini jak telu. Sing ada. Yén lo ngagonang dija ya mémé beli sing nawang. Oke, oke, oke. Jani paling melah coba takonang ya beli baru. Yén saja ki nawang, ketemu lo takonang ya. Beli baru nih krempeng lo nih. Ah, ya, takonin coba. Oh, nah, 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 nih. Nang, mana lu beli? Beli. Oke. Beli nawang ija i mémé, Beli. Kacang lindung gitu. Kacang lindung, ah. Ini? Beli nawang ija i mémé, Beli. Kali mémé? Kali mémé? Kali i mémé, Beli. Kali mémé? Cek nyanyi saja. Beli nawang masih ija i mémé. Tuni semengan. Tuni semengan. Beli nepuk i mémé mapayas jegég. Mapayas jegég, Beli. Oh. Buina? Mapupur. Mapupur. Malipstik. Warnané apa, Beli? Barak gedé beras. Lipstik ya, lah, gue nih. Wah, nggak bisa. Kamu baju tank top. Bajuné amuné to. Oh, nah, bisa gedé. Seken ya, Beli? Seken. Macelana jut, ya. Macelana jut, ya. Oh. Men kéngkén unduké né, Beli. Aduh, nak mani ditu. Ngajak nak mani. Aduh, nak mani ditu. Beli nak beseken-seken né, Beli. Seken lo. Beseken, seken, seken, seken. Seken. Men kéngkén unduké jani mémé. Ayo, ijo ané yang. Oke, itu tadi nak cenik. Ayo, nak tadi. Ijo. Ngirim beli ke Pekan Petang kali lo. Ijo tuh Pekan Petang, Beli. Pekan Petang sih, Bang. Kenapa? Preman rurung deh. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Dia maju-maju. Cek, oyong yang itu, Beli. Oh, belok. Beli, beli. Sebentar, sebentar, sebentar. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Mutar ping telu. Mutar ping telu. Ah, tuh ya. Coba dulu, Mas. Coba nah, coba nah. Coba nah. Belok kanan. Belok kiri. Mutar papat. Ping telu. Oh, ping telu. Nah, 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 lain, lain, lain. Oh, nah, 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 beli. Ingat tuh, lain, lain. Ada orang mutar ping telu. Suba tawang lah adi buka kéto, ini si putar kanan, putar kiri. Belok kanan, belok kiri, tinggal ping telu. Aduh, aduh, ini enak tadi itu. Ini lu. Pak Lengser itu. Nah, ini yang di. Oh. Ya, di mana? Tutur ini. Oh, oh, saja. Ketiga, Pak Rizal. Oh, ini sing ada sela jak biu ke pekan. Ah, ke pekan ya, yang macam itu ada biu, ada biu. Itu boleh. Beli ninggal pengkrimik orta dagang pedagang itu. Sinah, itu di jagat Sinduraja, lakar ada pesiwung barak. Oh, saja nih. Bantang pasiwembaran sing ja ada lén. Hah? Nyén irakan nyidang ngangkat pusakan Sang Nata Ratu di jagat Sindu Raja. Ia lakar kadengan nata, Dé. Béna besik. Oh. Kecangkepan ajak putrin ida. Nah, dinga-dinga beli, Dé. Kalistu ayuan putri jagat Sindu Raja ini, Dé. Wih, sing adé, Dé, Dé. Nah, mesaih aja adé, Dé. Oh, dadi raja. Oh, dadi raja. Man kurenan. Engkén, Dé. Engkén. Sing ada bayun Madé lakar milu, Dé, to. Tiang uli meli barang tujuh malam. Bener. Beli sengaja, beli sing ngelah mabila. Beli ngengsap. Yén tiang barang tujuh malam itu. Yén tolih ring panganggon sami-sami. Wong sendra tiang beli. Sing nak ngendakin lakar kemu. Beli suba nawang masih. Di bus mamaran tu sinah sebenarnya kemarin Prabu sane luwih lan wicaksana. Sing bani ngencang lakar mamaran di bus mamaran tu beli. Adi Madé kondén mencong. Mencoba tidak kenapa daripada kenapa tidak mencoba. Oh, jadi gini, gini. Pasiwembaran itu sing ngrabang nyén dadi milu di. Yén aliang beli di catur asrama ini. Jak onyang dadi milu di. Di catur warna ini. Sing ia ngrambang Brahmana, sing ngrambang Ksatria, sing ngrambang Sudraning Wangsa, jak onyang dadi milu tadi. Nah, nah, terbuka untuk umum, gitu. Terbuka untuk umum. Iya, iya, dadi milu deh. Beli kan milu masih ya, dua. Di mana masih? Baru. Ini, mapan beli ini masih bareng. Sekan-sekan tiang di memang. Uga mending beli ini. Saja nang bantu bareng ke jani gitu. Oh, milu jadi Madé. Milu. Nah, yang begitu lah, ada berasa kan? Ada berasa jadi. Nah, mungkin malu beli. Cek ulah-ulah kali ini berjalan. Mungkin betul. Jadi lagi kan masih cuma itu di sana. Oh, itu masih mau orang aja ini. Bangsa kesemua satu guru jadi nanti. Benar, benar. Nah, ini gitu. Alih ini ke pondok ini. Ada berasa jadi. Sing rasa suba selaé tiban i déwék dini di penepi sira. Rasa sesek tangkah déwék. Ingat tekén unduk ané kita. Tugas jagat Kerta Buana, kagebukan Prabu Raja. Ditu, i déwék laib labuh, laib ané seneng aku. Akan masih ada i baru kelawan ané muncul. Nyai milu ngrunguang Cening Bagus. Beli Agung. Ring dija mangkin beli malinggih. Suryané titiang beli. Rasakan prasida déwék titiang ngawaliang I Keling Bagus ka puri. Dumadak mangkin sih nyan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Gelis déwék mawali ka jagat Kemulan. Mémé! Jam sagetan dini nang mémé uling nunian. Sing tawang, Mé. Yang napa ila-ilaan kali mémé nawang. Nak kéngkén, Mé. Dong dadi gelar-gelur nyan cening. Buin misi mapi-mapi ngeling. Apa kelelingan? Nak wani. Kéngkén, Mé, kéngkén, Mé. Dong tuturin ya, Mé. Ija bareng ajak nak wani. Misi mapayas jegég, mapupur, malipstik, mabaju témpléng, macelana jebyar. Ija bareng mémé ngajak nak wani kéto. Né, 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 malu. Nang mai malu, Mé. Melang murta, melang murta. Nyén ko raosang ngajak nak wani. Mémé, nyén buin, mengaé ya ngajak nak wani. Dija mirib cening manut né kéto-kéto. Né nuduh mémé né boya-boya. Yén kéné nyén paukudan mémé, umur suba tua, gigi suba bawah. Ada sing mémé ngelah kenapa kéto. Nang tuturin mémé né, nyén ngorahin cening satuan itu. Oh, lén yang orang. Eh, dong dayanin suba. Di baru kelawané né muncul ngelah dayanin. Nah, yén kéto né, nang kaukin malu belin cening. Pang sing énggal salah tampi cening tekéning mémé. Kedang mémé ngalih bukti né, Mé. Nah, yén kéto, atos di dini, Mé. Nah, nang kaukin malu, Mé. Eh, boya, Mé. Ning orang mémé né maru to. Eh, cening baru kelawané muncul. Apa nang ngortaang cening tekén adin cening? Kanti kekéné yén gedeg adin ceningé tekéning mémé. Cek kipak-kipok angin kauh melot aja. Cek cara siap sambihin ijin. Eh, siapa yang beli? Tawang, tawang. Jangan suka nyanyi, mau nyanyi, eh. Makan apa marah di gedé ini, payu udah dina? Munyi apa? Cek pura-pura cek tawang, oké? Koné beli bareng orang. Iya, mémé besu ngajak nak wani. Mapayas jegég. Mapupur. Macelana jebyar. Eh, ada nggak gitu? Makan makelir. Kéngkén. Sing beli orang kemarin, no. Eh, ngadeng, nah, ngomong wék, kapan nih? Sing ada orta né melang, nih. Ida ada orta kéto. Ada, sing orta kéto. Sing ada. Ada, sing orta kéto. Sing ada. Ada. Sing ada. Ada. Lawan, lawan. Ida ada orta kéto. Mana ada orta kéto? Ida ada orta kéto. Ini ada orta kéto. Ani duni duni dong. Bener nih yang orang nih, cek opal nih. Abang, ada tiga tuh nih orang. Eh. Mami, mami. Nak wantah yang mecada tuh mémé nih bus. Jok selangkang sepédé ngalih mémé paling. Saja, Mé. Dan unduk itu sangat lantang, Mé. Sekala raga ada di tengahing alas. Bener. Nyén banyak macanda ya sing diri baru. Oh. Itu masih luput. Oh. Macanda ajak emplek ya. Emplek kan? Ajak lasan. Lasan. Ajak rase. Rase. Ajak dogan. Masa jangan? Mama. Nah, nih, dukungan sangat tangan nih. Ada tujuan beli cening wangon magebong jatan. Kenal buka raos nih muncul. Iraga dini di tengah alas, nyén mén buin ajak macanda, yén sing di baru, kelawan nih muncul. Itu masih lo. Nyén nyén alu nih. Dadi cening maka dadu gén mai. Adin cening I Madé Jabé dija? Eh, I Madé? Sing suba dong. Bisa nak nutung di duri bin tuh mapayas asli, eh. Mapayas, mapayas. Iya, teman tuh mapayas, lo. Oh, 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 oh. jambé, dija buin aliang mémé saé. Béh, kéngkén men pang sing bagus. Atau kucit lima kanti beliang sabut. Ibu tila ke kéné. Ya, mémé. Jak mapiriang-piriang san mémé, mé. Manyama raga jak telu muani lo. Jak biar sataman selem. Saput poléng. Oh. Kita kenal ni mémé bagus tuh. Sajan. Dija buin ngeman saput kéto. Ada sing mémé ada kucit ulian meli saput. Madi lah kucit nah. Coba mémé nawang. Nah, cuma kucit. Ija ada yang ada kucit tuh. Nah, kéné nyén jani nih. Sing ja ulian saput ngranang cening bagus. Sing ja ulian panganggo ngranang cening bungah. Apa nyén cening mapanganggo sarwa bungah, mapanganggo sarwa mael. Yén suba parilaksanan cening sing manut tekén ajaran Dharma, sing supinut tekén munyin rerama, sinah pocol nih, sing kal ngenah kawibawan cening. Jadi beli baru nak mula kéto, Mé. Kéngkén. Ceklik kumpul cilik ati. Milu kan nyetor sih. Kéto masih jadi beli muncul. Nah, kéngkén. Cek iri-irian dong, ya. Ah, kena sih masih. Wih, nih. Jak saja beberas mini ini. Ya diastun tiang mapanganggo poléng. Aman selem. Yén suba parilaksanané melah, sing to ané kasengguh utama sih, Mé. Beneh, nih. Apa yén cening mapanganggo sarwa polos, mapanganggo sarwa kasih. Yén suba cening manut tekén ajaran Dharma, supinut tekén munyin rerama, ditu sinah cening kasengguh anak alit sané suputra sadu gunawan. Kéngkén, sing beneh kéto. Beneh kéto, Mé. Uyar tadaning japa mantra, dening kasimur rajas tamas. Jasta nyén kaca ridone sing kéto. Saja. Masaput bolong, makambon uwek. Yén ba beneh pajalané ka Dharma, sinah to sané kabaos utama. Néné aluné. Kéto nyén abot mémé ngajum I Madé. Dong dadi nu jelék kéné semu Madé. Mirip kéngkén nyén néné. Kéngkén. Sebet keneh tiang bejani. Ningalin lantas timpal-timpal tiang jak makejang. Ngelah baku. Dija nyén bapan tiang, nyén bapan tiangé. Orin tiang. Turah suba. Dong data-data katakonin Madé. Yén kéné nyén kapitresnan mémé tekén Madé, kéto masih belin-belin Madé. Dong dadi Madé ngelah patakon buka kéné. Baru kelawané muncul, dija nyén angonin cening, Madé cening. Dong teka melali ka kéné nyén patakon. Adi kan ngangonan, cara ngangonan godel aja nih. Orin beli. Jangan gitu-gitu, takon jak mémé. Segitu, Cul. Kadén buah ada beli aja i muncul ini. Ada ya ipus, ada sayangné i mémé. Minab buang sayangné, mana tuturan, Cul? Udah, maké kantun ngalih bapa. Oh. Suba ada muncul, suba ada baru nih. Nyén lakar alih Madé. Alih nak serah nak, Dé. Dé. Saja buka munyin-munyin, yén genah-genahang tiang, ulah-ulahang tiang. Yén sebet kacuri bakat angon tiang kena. Né jak bungkal, buung tiang dang diam ke jani. Oh, oh. Manut ring kekecapan sarasama candene. Oh. Aywa nuang manastapa yadi api candala yoniki. Nah, dengan maseseran gitu. Biar jangan hidup cacat, cecet, cunge, erot, erot, nah cebol gitu. Sidaning wong utama juga itu. Nah, oh, gede. Oh, anggon keutamaan hidup, mapan raga hidup di gumine, lah, ne madan Tri Pramana, de, Sabda, Bayu, kelawan Ida. Nah, oh, to yen nawang ja pada munyin sastrane, dong nu ada ngelah patakon buka keto. Nelen takon alusin, nah. Nah, suwun omongku pedih nih. Sujatine ada sing yen kena nyalakan takon keto. Dia nyentuh sanget. Sangetanga munyin tiang to jani. Saja buka munyin Beli Baru, lewané mucun. Yén buat kapitresnan méméné, rasa sayang méméné, kéto masih belin tiang maka dadua, ngajak ia murda, kajebagé dini jangkung di paban tiang. Dan itu sanget sumpetanga jadi mémé. Nah, kaliné jani, dengan ngutang lega nyenengné, ada lakar tuturang tiang kak mémé. Apa nang ortang cening tekéning mémé? Dini nyén, né mara, sing tiang alih saang, kemudian ngalas ngajak belin tiang maka dadua. Né, ia Beli Baru. Orang ditu di jagat Sindu Raja, ngadang pasukumaran. Nah, né jani tiang suba patuh paitungan ngajak belin tiang maka dadua. Tiang lakar bareng nang, Mé. Nah, tiang bareng nang, Mé. Eh, apa nyén karaosan Madé Mara? Pasiwa marang. Sing nyén mémé meliang yén Madé buka kéto. Kéwala, nanging adingan ragan Madé. Nyén Madé. Nyén mémé. Nyén umpamiang mémé. Madé tan bina tuah teki akupa. Nyén nika nulih Madé. Sing ké Madé marasa kimud. Buina, né ngamiletin pasiwa marané to, tuah praratu-praratu sané luih. Suud né jani, Madé buka kéné. Yén aliang mémé nyén saé di tribogané, boga, upaboga, kelawanan pariboga. Tujuh tekén paukudan Madé. Apa buin? Né madan prajaniti kelawanan danurdara. Pamakejang sing ada di paukudan Madé. Dé, yén dadi nyén pangidih mémé, da suba ngamarengin pasiwa marané ento, Dé. Pati lesang raga, Dé. Eh, kemudian gitu. Né nak pasiwa marané nak sing pandang bulu, Mé. Nyaga bulu. Nyaga sing bulu. Kejang dadi milu, mémé kadén menawa. Di Madé umurné bos naik tiba. Mémé sedot lah mantu. Lah mantu. Lah mantu. Apa orang jeneng ngelah mantu? Ngelah mantu. Cudetné mémé sing setuju. Itu bang ngeras ci orang jak mémé dija munyin ci gugun. Mana ké? Bang ngeras ci madan logika. Logika. Estetika. Estetika. Itu. Cina coba anggo logika ci ya. Itu pesak nang rayu mémé. Bang ci ini. Anggo nak trik bedik nak. Cari nang rayu mémé. Egen. Ada apa-apa bener ké. Nah, lu jegég. Eh, jegég ini. Mara makenyem, kayang panggal pengijang, ya, kenal, no? Nih, dia ngajak dulu suba patuh paitungan, nih. Ngajak I Madé, itu masih ajak I Baru. Kéngkén, nih. Yang lakar milu sayembara, nih. Ah, kenyang, nih. Kéngkén mara ngerayu. Orang jegég. Panggal pengijang ngenah. Nah. Itu. Nah. Saya tinggal sebelah panggal nih. Logoh, mémé. Apa kéngkén yang jeneng ngerayu mémé? Cudetné mémé sing setuju. Anggo mau ditu logika, estetika, matematika, fisika. Anggo nya. Nih. Apa? Mémé mirip suba ngesap nih. Tekén pamargin Sang Panca Pandawa nih. Ritatkala nyujur wanaprasta, pamekasné Sang Arjuna ngwiladin pasiwambara. Yadiastun buka raos méméné mara to ring kecapan triboga nih. Boga, upaboga, pariboga, saja mi. Yén aliang uling gegaran, tiang tengah alas tuah Nah, nasi séla né, nasi jagung né, sing cocok né. Yén aliang uling panganggo, saja né, tiang kani kelon né, sudraning wangsa. Yén aliang tiang uling pariboga, masih sing né. Tuna sastra, tuna kadiatmikan, saja né. Kéwala kéné né. Sangkaning suéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa, raris Sang Arjuna, yadiastun panganggo Begawan daki komal ditu lantas Sang Arjuna ngamenangang swayambara, ngamulihang anak istri jegég né. Kénkén né, sing ada bayun mémé jani kelakar ngemang tiang jatuh swayambara né. Saja né, dadi makesek nyén ulun atin mémé. Ingat tekén pamarginé Déwi Kunti, kok ketundung kemu ke tengah alasé. Ditu. Dida ngwécanin putran-putran Ida, mangda nyineb ka prabon, tur mangda ngamarengin pasiwamaran. Mawastu sida ngamolihang Diah Drupadi. Kéné, bang tiang milu, Mé. Nén alu. Sayang saja. Alah, sayang saja. Yén kéto nyén keneh Madé, sing buin mami nyidang ngelek keneh Madé. Majalan dulu. Nyén buin tohin mémé, yén sing pianak tohin mémé. Noro nusih mangluihing sing ikang artanaya. Sing ada dadua telu sayang mémé tekén pianak. Inggih. Suksma tiang, Mé. Yén amoné téh pasuécan mémé né ngajak tiang sejebag dini jang di papan tiang. Kéwala, ada nyén pabesen mémé tekéning Madé. Da nyén Madé tuna yadnya. Mapan ada sastra maosang. Hana wong manas tapa utama juga ya. Apan ora ada maring awake kasangsaran. Kaki-kakining sewaka guna widya. Amin. Suksma, suksma atur tiang nih. Dadi rasa wareg tanpa neda, bungah tanpa nganggo, yén kena tiang ya lu nih. Cuma restu ini. Oh. Suksma pisan, Mas. Aturang titiang dening mémé. Dening pideket-pideket méméné punika wantah patut pisan, Mé. Nah, Mé, majalan nyén mening malunan. Di kuda kéngkéné, mémé lakar ngetut uli ka jalan Madé. Kéwala inget nyén mabakti di sanggah, Mé. Sing milu, sing milu. Kok dadi milu deh? Ada. Di kacang lindung ni lagi milu deh. Coba. Kéngkén. Kéngkén, tadi kok milu deh? Mbok sing bareng. Awak lagi milu. Kéto. Men yén mbok bareng, sing pedalem bumi titiang di pondok, emak jai. Nah, pangidih tiang pejani. Pas titiang pejalan tiang masih nemu. Pang sida nyén tiang ngemolihang sesametan terawan ngajak beli tiang maju tadu, Mbok. Mbok, ini di sini bareng, Mbok. Nah, yén kéto, pejalan pun mati melah-melah jani. Ini Mbok ngajak ini mémé di pondok. Pola kang harus tiang pejalan Madéné. Pang sida Madé ngemolihang kerahayuan. Inggih. Suksma tiang, Mbok. Itu masih, Mé. Nah, pangidih tiangé. Masih tiang, masih tiang, nah, Mé. Pang sida tiang ngemolihang kerahayuan. Sida nyén tiang ngemolihang pasumaran itu nyén masih, Mé. Nah, deh, lautan. Kan pakai kaki mana? Kaki-kaki ini. Lu masih buku sanggah ya. Nah, bener. Bener lah, ngiring. Jadi kata, tiang mau pamit kan. Sayang. Nanti kan paling kali mémé jalan. Ya, paling ini jalan. Sing suba kirang cening. Oleh ya adin cening kemarin ke Siwara. Nang mai ke pondok ni. Nunas titiang pajalan ulun kene, dumadak-dumadik sing nyan sida ngamolihang parahayuan. Nah, yén kéto, lantaran. Halo, guys. Ka peken meli jaja gina. Meli bubuh ka pejaten. Tiang demen dadi pragina. Tukang tabuhné ganteng-ganteng. Om Swastiastu, semeton. Kembali lagi bersama Lolita. Apa namanya Lolita? Loli, cantik, jelita. Duh, asa dangdikduk kayun tiangé, semeton. Ngejer asané ulun atin tiangé. Arewan pentas riki. Sakéwala, lega masih kena tiangé. Mapan amoné liu penontoné uli bucu teka bucu. Tuh, ngranang déwéké lega. Iraga nak ngoyong di désa, ngoyong di gunung. Ara lantas nawang gumi kota. Sakéwala, diapin déwéké mara maan pentas riki, tiang nak tetep pédé, semeton. Stay cantik, stay imut, stay menggemaskan. Burung celepuk makan kedondong. Kasih tepuk tangannya dong. Sesukat iraga dadi panyeroan, ngiring Ida Dwagung Istri. Ida masemeton sareng kalih. Sakéwala, ada kuangan tabil, ada lebihan tabil. Nyemlalah. Ratu Dwagung Istri, jegég, saja tuah jegég. Sakéwala, suba wayah ngapuk tusing ngelah tunangan. Ketayang tiang bareng sing ngelah tunangan. Nah, nah, monto gén pamalu. Bangga déwéké ngememel padidi. Paling ngelah jani kal tangkil ring Ratu Dwagung Istri. Ratu Dwagung Istri, durus medal, Ratu Agung. Ida Ratu, cara urat bijak potongan ini. Nih, cepet wadah, ya, tuh. Jadi lagi, jadi. Nih, jeg sakadi pedek majema Palungguh Cokor I Déwa. Jegég, jegég, pén misi lemah. Ih, kakak lain. Yati tuh. Dija berarti ngalih, niku neked cara doang. Nak boleh-boleh ki, nak ibu boleh, nak bodine ngomong. Yén laksa ki, jegég, isi buah laksa. Coba ki. Yati ini keduh. Jegég. Langsing. Sakéwala. Buduh-buduhan. Ané saya gelah mafoto di puri. Itu di sampai lemari jang gelahé. Mau kemana, Pak? Itu, yén kénten, yang lagi pacang kambil. Ratu Déwagung, menang dumun mriki. Kanan, kanan. Lanjut, Mas. Iki madan tripod lho. Adi jeg cara pengucukan gendang. Yang awak pikir ni orang di pengucukan gendang. Memang ada tripod tawang ni. Oh. Bang, ini. Bang, ini kali ini. Tawang ni. Sudah nih, kita sampai mau balik nih, gitu. Ini mau balik? Aduh, bocah siu nih mau balik nih. Pang tawang, ké followers TikTok gelahé, TikTok pentas, jadi sini pertama. Di kalangan ayo dia, ya tidak kuat, tidak pentas ini. Yén atawa tuh. Ah, kira gajah. Tapi ini tuh. Aduh, ini tuh. Cak siu. Yo, ala boleh siu, nah. Udah nih, keboh gitu. Boleh. Sia sama, sia dan sia. Ini gaduh. Ini masih apa-apa. Yang gaduh nih. Artiné 999 nih. Berarti dah asik kembali nih. Ini tak mesti ya kembali. Sisanya kan ini lah, kebon nih. Mulai kabucu, kabucu. Siapa nih ke Ratu Bagong? Itu, kan, ada yang ketok-tokan. Ketok-tokan? Tok-tok zaman jani. Iya, iya, iya. Ini kali puniki tuh. Oh, Velocity adané tadi. Velocity. Velocity. Kurang saja, Bu Beni. Oh, Velocity. Ayo kita jadi ada lagi ya kita. Ini malu jauh tripod, nak. Berapa cucuk ini? Bang, Bang, bagus deh kayu, eh. Kéngkén tuh. Lagu K-pop bahasa Indonesia, kan, ada? Lagu bahasa Indonesia? Hah? Bahasa Bali? Hah? Lah, sing demen bahasa Bali? Bahasa Indonesia, kan? Yang sing demen bahasa Indonesia, apa bahasa Bali? Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Indo. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Pokoknya saja kita, Bang. Gitu. Yang kénten, dak dua bang gede. Yang carané? Translate. Translate kayak gitu. Bahasa Indonesia, ya, bahasa Bali. Oh, gitu. Gitu. Gitu, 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 kayak gitu. Ya, kan? Terus, kalau ke Hari Dewa, begini. Kasih tahu mama, ajakku bertemu, atau bilang papa, asal buru-buru. Kasih tahu mama, ajakku bertemu, kapan dan di mana, besok lusa atau malam minggu, atau Radite. Genah, bol kotong Radite. Ngujang bener Radite? Ringkit. Ini ngujang kau ringkit. Ada bani kau ringkit, ah. Melali tuh, meliang-liang. Ya, meliang-liang kau ringkit, kau ni. Kén kéné nih. Tepuk ini. Kénkén itu. Ini bapak kita tulis nih. Tulisnya, Pak. Cepat saja. Yakin itu tuh. Yang umur tante nih. Apa ini kok tante itu? Mantiman pakai tumis. Cakep. Ada mula, ada semangka. Cakep. Dicium Pak Kumis. Cakep. Sebulan masih terasa. Itu cakep nih, cakep. Itu. Iya. Ini bapaknya nih. Ini jadi. Ini jadi baju aku tuh. Kasih tepuk kali, Mbak. Nah, ini tuh udah pulang. Nih, yang penting bapak di kamera. Oh, ini di depan nih. Gitu. Gimana? Cek, ini yang cek. Pengen main dong, kan tuh. Cek, cek, cek. Lah, kenapa, kenapa? Wih, wih. Tahu aja nih, tahu aja kayaknya. Tuh. Mantan baru nih, mantan baru. Oh my God. Mantan baru. Mantan api nih tuh. Tahu ini mantan apa? Mantan api? Mantan pembantu. Oh my God. I'm very shocked. Kayaknya sih. Kawan nih, kayaknya udah bisa dari mantan pembantu. Kayaknya nih tuh. Nada manco, saya ngelali di kamar mandi, saya kata. Iya tuh. Nak tawangi kamar mandi gelahé. Kéngkén. Pintuné bolong. Nggih. Nak saya angkat gelah jangan do, saya kata. Nggih tuh. Nada manco cek lah. Srio, srio, srio. Ternyata ingin sadar. Subuh-subuh gelah manco, saya kata. Nggih tuh. Mak gelah do. Nih, Déwa Ratu. Kéngkén tuh. Tahu aja kéngkén, Li? Kéngkén. Ih, Bapak itu nongol itu, Li. Jam 12 sampun prit bae. Loh, ada terlalu bapak itu, Li. Gana ya, gana. Bapak nih, betugas, bukan ngintip-ngintip nak pacang. Ah. Sing ngomong belok tadi. Nak belok kéweh, nak pacang lagi nih. Pakai walet. Iya. Buat mati bapak ini. Ada orang juga kayak gitu. Tawang aja gerot, gerot, gerot. Apa nih gerot? Padang maksudnya. Ayo coba traveling ya nih. Untuk kurus tuh kan. Kalau kéné lah, Nina. Kéngkén itu tuh. Ngomé bajang ngelali. Ngomé juga ngelali. Nu nggak sih tunangan nih. Kéngkén yang ini nih, kéngkén. Kenapa apa tuh? Ayo, aku lah tunangan nih, ayo. Banyak nanyaan nih, banyak nanyaan. Kenapa apa tuh? Ih, tekut-tekut, bungut. Hei, enak jadi bebungut tuh. Jangan saja nih bebungut yang lah. Ampura nika tuh. Potong lah gajihnya. Ih, dona potong, kok gajih yang itu. Nah, masih kepotong gajihnya. Panjang lah tunangan nih. Itu, yang kan sebelah tunangan, yang kenanya yang tunangan. Nah, kéngkén nih. Kéngkén jadi caranya nih. Tenang dong tuh. Bang yang berpikir malu. Oke, apa jadi tuh? Gitu. Ide. Yang nak ngelah ide. Apa tuh idenya nih? Apa tuh? Gimana kalau kita pelet aja? Zaman jadi, nu kayaknya apa pelet ah? Jok saret, jok zaman Soekarno, kayaknya. Waduh. Pelet Bali nah orang ngelengket. Adi cara lagu tuh, Li. Lengket tuh lagunya tuh. Pelet. Ratu Déwa Agung. Pang ten iraga stres memikirkan lelaki. Hah? Gimana kalau kita menghibur diri? Menghibur diri? Kéngkén carané, Beli? Ngigel. Ngigel? Nih. Yén ngigel, Li, demen aja cerai. Ngigel apa? Pang semangat, Dék Bayu né. Hah? Ngigel kidang kencana. Ngigel kidang kencana? Pasti, ada lo, ada lo. Napi niku tuh? Ribut, koné macan kali. Nih. Kén, kén, kén. Yang itu kebut. Nah, jangan lu cerita deh. Sekarang atas yang mana? Atas. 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 Ih, paling aku cek coba ngerayu. Angkat tuh, angkat. Eh, kéngkénan tuh. Amuné potong aé jebatan basang. Badan basang apa badan nyonya gitu? Pas kapan yang nyonya? Adi kapan? Cén berdua. Eh, berdua. Tapi, berdua. Ih, nyet nih tuh, nyet. Ya, itu apa ngomong? Ah, sing nyak ngigel kidang kencana mesti antek-antek. Man, kéngkén. Ngigel manuk rawa kan, ah? Yén kénten yang setuju tuh. Hah? Jep siap kuping kayak kecangkem. Nah, lanjut, lanjut. Ratu Bagong. Yén kénten, durus Palungguh Cokor I Déwa mamargi. Ayo, kita nih. Ayo, kita nih. Durus, Bagong. Ada apa? Kalau ada gong di sini, kalau dulu dia boleh babar. Ya, kalau di satu kecamatan balik cang nih main ini nih. Ini boleh ngusir jak bek nak main balik cang ni. Duh, dia ngejar baik ni, Bu. Ngejar, sekan-sekan ngejar, ni pun ni liun penonton ni. Emang dosa jangan ada besing ni. Dosa, dosa, dosa. Ah. Semangat kan manusia mendukung cang ni, berarti ni. Sing kéné sing kéto mancing. Kadang man, kadang sing. Jeg dini raga nyejek karpet barak. Biasa anak raga di Parang nyejek batu mangan-mangan. Tawang ada karpet barak nih. Barak itu berarti berani. Tampil dini di PKB. Dasar cang nak désa uli Musa. Cek gedénan bayuné berasa gén jani suba nih. Ija Pak Bupati, ija sing tinggal ini lah. Oh, swastiastu Pak Bupati. Niki pemudané jagat Klungkung niki. Wah, luar biasa gerbakane ragané. Apa kena kau orang ni sabuk? Udah mulai saja ni sekarang ni, ni. Jangan mulai sana. Semangat, semangat. Oh, semangat, Bu, jangan boleh semangat, jangan jadi. Ni raga ni ngiringin Anggara Pati lah, Raja Anggara Pati di Gua Raja. Mesti buduan-buduan. Kata raga masih milu buduan-buduan. Ah! Sing raga di dian ini awak wewe, namanya kata tahu dan ini. Eh, salah ini. Aduh, segala ada je kadang kita terpojok di kelingking, saya gini kadang gitu. Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Up, dan lu. Ini gitu, mesti up, up, gitu sih, dia masuk situ. Kansa. Kansa. Apa nak si kansa ni, cang, racun ni kayak ini. Oh, oh, ini gitu, aku takut gitu nih. Tabit. Wah, enggak, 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 tabit, enggak, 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 enggak. Itu kayak anak orang tuh. Waduh. Papa cari semut. Eh, pantas saya lagu gel ni, Bu, Bu, dengar situ. Nak malih raga ni, blok-blok ini, balik ha, main ni. Kan. Ang main cuma ni. Mungkin ni, ngawat san si Cang ni. Jeg lega atin cang. Bener nang ci lega. Maan tadi ni pentas masih. Maan pentas ini. Di kalangan Kajen, di kalangan Ayodya. Tak, ci sajan ja ke kalangan Tajen orang ci ni. Agak ngelék, Dik. Ngelék, gitu, udah apa sih ngelék, udah apa ini ngelék. Lakar pentas, lah. Penyakit jagonya besu. Penyakit apa kan sih lu? Oh, anyuh kan becang ping 15. Sama ci barang nah. Mun sistem ini berang meja, anyuh, nyuh alih. Apa engké? Sing udah dunia sih. Ah. Yén di jumah beli campurin manyuh, sing nyak manyuh. Dia nyak beli panyuh, jangan sing nyak beli, maksud. Tuh, apa maksud saya? Oh, wéh. Tuh. Sing nepuk pancang apa nih? Pak, tinggal lu tunang ci balik pusing nih. Sing pun awal tiga ya. Cang kali orang tunang ci sing nyak. Ci nyuang. Oh, cang orang nyuang. Ayo, ci duel, ci cewek. Dah, kesal, cang. Tuh, nah, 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 nah. Cang ngapura nih. Cang susah-susah ngalih ci nyuang. Baik, cang bang, cang terus sama ci ngaji. Ya, saya tahu cang baca aja ini sih. Ampun, ampun. Sing angka cang main ngajak karpet baraké dini. Lu orang karpet barak, orang aja sing jak karpet barak, dini sing jak ngai-ngai, nggih. Mana apa orang karpet nih? Oh, bener-bener barak. Tahu masih di barak tu apa artinya? Barak. Oh, apa artinya? Merah. Darah. Darahku. Darahku. Putih tulangku. Masuk di gengsi putih barang nih. Berkibarlah bendera merah putih. Oh, sih, ya. Oh. Itu cici nak seni, pantasan. Yang nanang sih milu seni, Mas, eh? Nanang cang ngangket dulu sing nawar. Yang sini asal dua masih mana? Aduh. Proyek ada dua. Ya. Ada tes dua. Proyek kan buat dua, cai jak ajen situ, Mbak. Hasil proyek ini. Saya maksud saya. Wah. Ini orang bilang bisa jaga cara. Macam mana jak isin perangkat tu gini. Wah, sang kini, oh, cilik ni badan kantong. Ya, tu cang sing berbakat jadi seni. Cang, apa namanya? Sak yang sini pun sak ni. Sak, sak. Aku kan cakap saya sini. Apa ni orang pas ni lucu naskah? Kami lah orang yang ini, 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 ini. Nak cang sak, engken, Mon. Ah, ini ada kecap itu lah. Ya, tu cang sak, cang ngetok kedek cak masyarakat ini. Eh, tu becing alih ahli kedek, tu becing deman. Ah. Dia deman tu. Ini. Yén sing cang jak ci melestarikan seni budaya drama gong, yén beka loren ci. Dan cang tu ne cocok cari ketimbang daun putat ane melestarikan. Oh, ini daun putat loren ci melestarikan. Yang nggak masalah, mana nomor satu? Oh, yang gua masuk kemo, mundur. Apa dia cang sing ngerti orang jelasan dulu. Tip. Ah, sih perlu doang sih masih. Nah, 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 nah. Ijo kan sih yang duni. Sing tawang cang jadi bos céléng. Dadi bos. Mampir sini, mampir sini. Terus apa nih? Mak dia tu pis kertas tu. Tawang cang né pis kertas. Gunaan pis né, sing mangcang kon kena. Tawang situ asa ci misi bos. Ngaji pis atas. Ya kalau kéné kali pis. Makelo cang warekan jak dua gong gedé. Para jani cang tawang aluh kali pis. Oh. Makanya ci harus marah jak cang. Oh, berarti. Ngaji dua gong gedé nak main megilit. Oh. Tahu cara bunyi cepat megilit tu. Oh, cak orang bos kan mampis, oh. Ini lega. Ini kan barang orang bos. Ini orang bos tu. Ini orang bos si bos lah. Brand asalnya. Ah, sempurna, 2000 apa? Oh. Mana satu? Oh, satak lu mana? Halo. Gampang, lebih. Cak lu mana? Sang sebenah lek idih bisnis, cijang idih. Lek idih, cijang idih. Di rumah nyak, di sing nyak. Suci rutin gitu, sing ini sing gitu, ini terus 200, salah cang cewek. Alih cewek, yén masalah cewek, cang mau ngurus, ini cewek model lengken alih situ. Itu paman 200 itu ada ngejar di cang mak bisi. Oh, ini 200 nih, bara-bara, bang cang cen dulu nah. Oh. Ini barak nih. Oh. Barak beli bani itu ya. Oh. Nih, nih, nih. Oh. Ya. Ya. Nih. Oh. Cewek model lengkén kali sini. Sampun model yang berkelas, yang berkelas. Oh. Lengkén contoh tuh, satu. Ini kelas satu, kelas dua, kelas telu. Sing, to nak kelas, to nak kelas SD. Ci bes belog matakon kan dia tuh sudah tuni, Bang. Belum tuni cari ini buat satu. Satu. Ya. Budi Bahana. Dua. Sekar Supanyo. Tiga. Duh, cara Budi Haito. Empat. Ada nih empat. Lima. Lima sing ada. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aduh, iya. Oh. Sing ini sing gitu, lantas jangan bayar lah. Nah, tenang. Siapa ngurus tuh? Jangan salah. Ah, oke. Oh, mampus, Bu. 500. Sata, bang orang bos. 500 kali cewek. Sané I Céléng sing itu, cang menyuang jang nih. Jang lu dini, Dik. Yo, mampus tuh. Aduh, Déwa Agung. Jak sekadi kéné kan igelan Déwa Agung ling bidang. Sing ngelak ati Déwa Agung. Ke PKB, Ratu Déwa Agung ngaba igelan kéné. Sing ngelak ati. Istilahnya ngigel mengisi wayah, Lur. Yén kéto, mula kamu jani, Lur. Inggih urusan Ratu Déwa Agung, kan punapi. Nak petang-petang sing ada bot, Ratu Déwa Agung. Lagi kerasnya, Lur. Lagi, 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 Ratu Déwa Agung. Sampun sekali kénten, Ratu Déwa Agung. Nak dini gelah Walék, Lur. Niki doang yén titiang kegonjakan, Ratu Déwa Agung. Mani yén cuma kéngkén sing gelah dadi, Lur. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ampura titiang, Ratu Déwa Agung. Lur, lamunné liu penontoné sing Walék gelah. Gelah rajan cai, Lur. Tiang nyak dadi raja, Ratu Déwa Agung. Jeneng ci kéné dekil ini dadi raja, sing cocok ci dadi raja. Betul, punapi, Déwa Agung. Yén ci raga jani kal ngajegang tradisi drama gong ini, Lur, pang tawang ci. Raga itu generasi tanggung. Tawang ci artiné tanggung. Orang tua sing, orang bajang sing, di tengah-tengah yang mana tuh madan tanggung, Lur. Yang penting ini raga juari ngajegang tradisi drama gong ini. Banyak konyangan makasami, konyangan Ida Dané sareng sami. Lega balik raga dini. Pisan. Yén titiang sareng Ratu Déwa Agung melestarikan, yén ditelurin Ratu Déwa Agung. Lur? Titiang Ratu Déwa Agung. Bikin ini nang kirim gelah, Lur. Nak gelah kari mapayas Ratu Déwa Agung. Mapayas, Lur. Mau gelah dadi raja di nyaman. Nian sebenarnya dadi raja jani. Nah, gelar mangkin meliang-liangan sareng titiang, Ratu Déwa Agung. Meliang-liangan orang nyaman sih. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Di nyaman ci mangkin tuh. Nak mangkin digelar dados bos céléng, Ratu Déwa Agung. Bos céléng orang sih jani nyaman sih. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Malah gelah curiga, Lur. Nah, mawinan Ratu Déwa Agung curiga. Nak gelah kehilangan keris di Pekoleman, sing keris gelahé di mana kéngkén nyaman gitu, Lur. Tonone titiang niki, Déwa Agung. Nyén di nyemak keris gelahé nah. Nyén kira-kira. Nyén jani gelah karena maling-maling nyén, Lur. Wah, nyén keris gelahé, Lur. Keris niki. Ah, tuh gelah lah, Lur. Niki. Tuh, pis tuh. Ija ci maan, Lur. Niki nak igelar lemah titiang, Ratu Déwa Agung. Terus kan nyaman ci maan situ pis tuh, Lur. Jati, Ratu Déwa Agung. Saja, Lur. Saja. Nah, yén kéto, alih ba nyaman kéné. Lah, kar ngalih senjatané pis tuh dija maan. Inggih, mangkin titiang, Ratu Déwa Agung. Nah, tahu, Lur. Ini jani jalan, anu. Gua mau jalan. Sanak kena masalah nih. Serem sa bungut cing salah. Apa? Ya, sing, cing awang. Apa dah juara? Cing mamang cai, cing man. Mas macam celeng, Bang, cing campur. Cang, dong, balik pis, kan. Guru Agung. Cang sing menawang untuk Agung bilang ngepis. Hah? Jangan dong. Nama itu malu. Wis apa, Bang, gitu nyaman gitu. Terus batis, bis batin celeng, Guru Agung. Kan bis batin celeng. Kan, Guru Agung. Sing bis gelah cuma jadi betul pekolaman. Kawan ya, kawan, kawan, jangan lu jina, Guru Agung. Sekan sing cing mati gelah. Sekan, Guru Agung. Yén kéné cai masih ci dari tetuladan tekén banyak-banyak gelah jak makejang dini. Cing mak gaé mamaling. Masih ci dari tetuladan tekén banyak. Cutet cai lakar majang gelah dini. Mati ci jadi lar. Lar, lar, bedah masang ci lar. Mati lar. Suami lar. Mati ci lar. Ratu Betara. Betara saking dija niki. Durus Ratu Betara mabaos. Adi, cakepan lima tuh lagi. Sing di sana. Mangkin, mangkin ini apa beda anak Ratu Betara? Adi makelod, Lur. Takut lah berdiri, Lur. Ratu Betara, niki canang. Betara saking dija niki. Durus mabaos. Adi canang ka atur jai. Ni medali dari Sabang sampai Merauke. Sing sari. Mangkin, mangkin di tiang lagi sesari untuk Betara. Duh, Lur. Ini Lur, jadi nang sesari, Lur. Bocah, Lur, biasa apa? Sudah dikiris, penaran kita. Mangkin. Duh, Betara. Tan wénten jinah ges, dados kiris. Kéné dot acung né jajamu. Ci demen mencret né, Betara jadi kiris. Tuan ngerti kiris, ini aku aku. Nah, yang gitu, pasti melongo dot, kasih aku pis ges. Anggih, dulu aku. Pis gelah, gelah, udah ada yang makejang. Duh, Betara. Niki canang ampun madaging sesari. Durus, Duh, Betara mabaos. Eh, cium dia. Eh, mincaknya maya jadi datang kali di sana. Ijab si bedek-bedeknya si aturan di sesari siup dia. Mon butuh Ratu Betara. Nak Betara panggil sugih, macam mana 300 tali, mara panggil sugih, dah, dah. Dah, niki nak kang kerohan Ratu Betara. Betara matok sesari. Lah, yén kéné parilaksanan kéné, jemak gaé maboya, mamaling pipis, dan misi gaé-gaé kerauhan. Sudah sané jani, cai lakar matiang lah. Ayo, lurusan, lurusan. Yén kéné dia gelar. Udah, udah, tuh. Tiang ten ngambil jinah Dwagung. Wénten céléng-céléngan Dwagung di tiang bukan tiga ngambil jinah, ten ngambil jinah. Ada. Tuh, pis gelah, lah. Itu, ampura, aku makin orang di tiang, pis dulu, dulu. Nah, yén mani-manian, yén ci perlu, yén pis, ci ngomong, yén nah, dan mak gaé maboya, mak gaé mamaling. Pang sing ci dari kukulatan, yén kerja jauh pekerja ini. Emang ini contohnya tidak bagus. Jadi, pis itu ci berjuang ini, lah. Cuma ya, Gung. Engkén. Itu ada orang nipis tuh, Bang Cang Citu. Berhasil. Bang Cang Citu, nah. Bang Citu. Pura-pura kerauhan, pang bakat pis Dwagung pén kilit tuh. Nah, Bang Cang bakal cilar. Ya, ci sing gitu, ci sing mampis. Ci mabuk jak Cang. Menyama, tapi ci nublong jak Cang nuling dunia. Menyama, menyama, tuh. Agung. Cang Agung. Siapa sih yang dulu? Kan Cang Agung. Agung, yang lain dulu. Ini dulu, Agung. Udah pada kau ning juni itu, muda. Lah, si ngomong, lah, mesti jai lah. Oke, jangan, oke, ampun dulu. Ada kerja dulu. Kan, Lur? Titiang, Ratu. Agung. Pamekas kayun gelah jani, unduk kebajangan gelah, gelah suba bajang wayah, bagus gelah suba bagus, sugih masih gelah suba sugih. Kuala kanti jani gelah pamit ngulah tunangan. Ratu Agung. Sampunang Ratu Agung sumanang saya, mangké titiang rereh Ratu Agung tunangan. Ajeng niki. Ati niki Ratu Agung. Manci kéngkén lah. Yakti Agung tiang liu lah koneksi, tapi kan karena dagang itu. Ayo ndak, ayo ndak, Agung. Kan ini bajang-bajangan, ya, ulah ini. Ini bajang, ini bajang, bajang. Nah, yang itu paling banyak ini, kan ini, nah. Ayo, lurusan Ratu Agung. Ini, Agung. Iya, Gusti Patih. Ratu Agung. Titiang tangkil lain mangkin, Ratu kan wénten pasang aturan titiang niki, Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Untuk apa to, Paman? Ratu Agung, riantukan drika ring jagat Sinduraja, pacang wéntenang pasiwa mara. Daging pasiwa mara punika boya tios. Sang sapa sira ja sané mrestayang unus pusakan Ida Anaké Lingsir, nika pacang kadekang nata mentos linggih Ida. Tur maning kajangkepang sareng putrin Ida sané mapesengan Diah Atmeswari, Ratu Agung. Ratu Agung. Wénten berita becik niki, Ratu Agung. Saja, Paman. Yén saja buka kéto atur pamané, gelah masaja lakar ngamiletin sumaran itu. Yén awak gelah ngidang, katua gelah mangku uling. Inang Agung, ané nomor dua, karadian ngajak Diah Atmeswari, Paman. Ratu Agung, riantukan titiang akéh makta swala patra, titiang nusul mapamit, pacang édaran swala patra Ida Anaké Lingsir. Nah, lautang, Paman. Dia ada pada berat ini ya. Cek ilang pecah, cai. Pada kain pasang cici sambo, ah. Kain surang penting agung berat, ya. Nah, cai. Cakap, kan, sudah. Pada dua tuh. Pada berat. Ya, udah, udah. Kan, Lur? Tiang, Lur. Mapan kéto atur Paman Agung tekén gelah. Jani kayun gelahé lakar ngamiletin pasiwa marané to. Waler apa adin gelahé, ya lakar ajak gelah ka Sinduraja. Eh, Ratu Agung. Mangké titiang rereh, Ratu Agung. Nah, lautang, Lur. Beli Agung. Dados pranagata pesan angan beliné nangkilin titiang. Nah, wénten napi, Beli? Jangan dibuang tiang mus kinkeran. Adi, apa krana beli ngelohin adi, lakar ada baosang beli, ditu di jagat Sinduraja, ada pasiwa maran. Apa to, Beli? Isin pasiwa maran itu sing ja ada lén. Ah. Yén ja ngidang unus pusaka Sang Nata Ratu ditu, ja lakar kadekang ratu. Tur kajangkepang sareng putrin Ida. Keneh beliné I Déwa ajak beli kemu, nyén nawang I Déwa ditu mangda to. Eh, ide pantes to, Beli. Ayo kéto, Beli, tiang ngiring. Kéto masih nyai, Beli. Mari ingat gelah kemu tadi. Nah, ini masih nyai, lah, ini, lah. Beli, beli dulu. Berangkat, nih. Sana deket di tengah alas bener, Cuk. Ini, ci punyan kayu gedé-gedé. Punyan kayu gedé-gedé. Oh. Anginé mau sirsir. Bener. Sarwan paksi. Anu ci, inu purwa kemelahan alas di alas masalah. Iya, diastun raga tengah alas sing ngelah pipis, sing ngelah mas-masan, demen atiné deh. Ati gitu. Mendagang sing ada, Pak. Sing dapat belanja. Sing ada, dapat belanja. Tapi nak mulai jaon di tengah alas. Punyan gedé sebes liwar. Wih. Oh, oh. Gedé. Oh, tuh. Tolih nak gedé situ. Gedé siapa tuh? Gedé siung. Gedé siapa? Gedé siung. Gedé siung. Oh. Kan bunyinya. Siung. Siung. Gedé siung. Siung. Tuh, tuh, ada seram tuh, gedé siapa tuh? Tuh. Ah. Gedé becico. Gedé siapa? Becico. Oh, cica. Oh. Cica tuh. Oh. Cica muani apa lo? Wah. Kéné munyi gedé becico. Ini. Cicu. Cicu. Cica lo tuh buang. Oh, cica lo. Oh. Nah, Bli. So, jangan coba lu makanda. Saja. Mapan perjalanan itu, jadi masih kasih kenyang aja, Bli. Ah. Lé, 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 lé. Bu, tekan itu, Li. Udah, itu bagus, itu. Oh, dia orang bagus. Iya, bagus. Cang orang bagus. Ah, itu bagus, demen. Kok kamar kono ya? Awak ngejegotnya. Jegot bapak lu kono. Wah. Wah, ini gendong-gendong lagi nih, Don. Rindu nanti. Jadi anak-anak, terus, terus, terus. Ayo, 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 ayo. Ada anak, kan, sini. Pakai, kan, jero. Nah, istri. Sang sapa sira dadi pacang ngajak nganten? Anak lu model pengengken aja dua dia. Gering heran kan. Model mesandal mau gedé. Apa katanya? Model kenal suka gedé. Sret, sret. Nih, ijo-ijo kena kaca dah ya, Li. Li, nang wani ijo kena. Ini orang sengnya. Sekarang di alasnya gak ada dua. Kengken. Jak langsung kenapa ngerempet kalau deh? Ngaku beli gula, ngaku beli bokor. Mana ji kuda jendulang aja nih. Ih, tak dem. Wah. Dulang buntlak ini satu. Aduh. Aja. Nih, mari sekan nih Pandai Sugeng nih. Engken dong. Tuh, wanita Pandai Sugeng. Apa dong? Pantat gedé, susu ageng. Pantat, Ji. Tapi lagi nawegang, atur sisi titiang jero nak istri. Yéning dados titiang muni, jero puniki sapa sira, taler, mungkin napi pangajaran jeroné? Wastan titiangé, Nggih. Sing jadelen, wastan tiangé Dur Silawati, mawak ring Gua Raja. Duh. Gua Lawah. Eh? Gua Lawah. Gua Raja. Ah, kasih paham ya, Li, jalan mana? Sing tawang, Ci. Gusti nyangé nak primadona ring Gua Raja. Oh? Ah, kenapa, Ci? Maradona. Hei. Di Maradona. Gua Lawah. Primadona, Gua Raja, malah kuping, Ci. Wah. Ah, saja kali. Oh, keles mau menjatuh. Yén kéto, Jero. Jero sapasira wastané, Jero? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Istri. Mungguing wastan titiang Madé Cambe. Mawiwit saking panepi siring Wanagiri titiang. Madé Cambe, asané di Madé Cambe. Eh, beli dia masih berkenalan jadi paralon tuh. Ah. Paralon. Hah? Hah, paralon? Apa? Para sayu bodi kayak galon. Ih, rasanya cara galon. Ya, cara galon. Kayak cepok galon mau balik. Ah. Galon mau balik. Oh. Kan balon balik tuh. Nih galon nih. Oh. Nih isi kerannya. Sini. Ini yang keren juga. Ini keren. Nggak level yang kecil. Nggak level yang kecil-kecil. Ini. Ada beda nih. Jadi cara ngerayu I Madé Cambe. Nah, iya, cak lari. Yang benten tuh jurus pamungkas cek magending. Magending? Nggih, tuh. Gending apa tuh nih? Eh, magending? Oh, nggih, tuh. 200 tuh nih. Kalau mau cokor dewa, nawang gending. 200 nawang gending. Oh. Eh, ah, 200 nawang gending. Ya, walau juta, ya. Ini. 200 lah lagu judul, ya, nawang. Ya, walau, Li. Demi cinta, jangan makejang kalau korbanin, kan? Apalagi magending, nih, CGT tuh. Iya, iya, kan. Terus kalau macam kalau jalan begini. Ada beli kepini pasar kaki. Selamane patang Yén masabat pesu pala-palapan, yén malalak kecayang rabun puyang. Apa buin lagune kala-kala, ya mamilah midahang nae bara. Pas tinggi nadane tuh. Nah, tak tinggi semua gending, tawang ci. Tak awang. Cuma nek, ci Gustin. Cange tuh. Suba tawang lagune galak-galak. Lo mesare macelana bawa-bawa. Lagu jani bungut de pucuk-pucuk. Srak celana bungut mimi jangan nyucuk. Nanging jani beli lakar sayaga. Karena keping sasaran tegene nyedot. Tiang dasar barang jabari. Kadampingin pasti maejohan. Ya, tiang tadi punyan cempaka ane mie. Beli kal dadi dangap-dangap. Maka perjelengkap di belakang hati. Oker, oker, oker. Ya, ya. Ya. Iya, Li. Tua tuh. Oli kal dadi tukang topane. Jongkok ting, atau kirim bakso fritus. Adi ben bendo, bendo. Ben po ija, jangan sut PKB. Sing bebas pokoknya. Yen tiang dadi pala motor ane. Beli kal dadi tukang sensoré. Sudah tuh, Mi. Andangé gosokin ban disensor. Luwet, luwet. Adi sensor ya, Mi? Langsing gede-gede goblok model kéné. Enak kan dadi ipal botol. Man dadi apa? Yén tiang dadi ipunya gedang mabuah liu. Oli kal dadi celuluk. Ngekleng. Udah, aku celuluk ya, Bi. Nongkrong jadi bongkol punya gedang. Entah saya, masang celuluk, eh. Kenapa? Tinggal cengut buah gedang. Aduh. Hah? Buah gedang, ah? Ah. Nih. Gedangnya liu. Liu gedangnya. Gedangnya liu deh. Gedang. Gedang, gedang. Eh, tadi coba gedang aja. Kesel di pangkalin loh. Ya, saya tahu nih. Magedeg sih, Nak. Rayu sih, Nak, nih. Eh, kan ini. Ratu Dwagung. Sampunan Ratu Dwagung senengnya. Wih, sampun. Ngerayu sampun. Magedeg sampun. Paling melah cek idele jani. Itu suang jurus. Jurus. Cek sik lah kan jurus. Lawan deh. Ibingin deh. Ibingin deh. Lalu apa? Lalu datang. Ah! Lalu dia jadi. Ah. Petantang, petenteng. Ini modelnya. Ada mabuk itu. Itu, tuh, genit. Lo nggak gitu deh. Sing ada bayun nih, tak tarik. Pas mami juga yang lain. Ih, ada kok nih ya. Ya ini, ya ini, ya ini. Ini deh, yuk. Dija. Ini dija. Sepi nih. Sepi mah bagus deh. Sekarang gitu. Betul nggak deh? Ini. Ya. Ya. Ini nggak ada, nggak ada, ya. Nih. Apa sih, Kak? Napi lagi nawegang, matur sisip titiang Ratu Agung Istri. Yéning kadi asapunika, pikayunan Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah sairing. Nggih, bisa aja, Kang. Jaga pacang nyandingin, Palungguh Cokor I Déwa. Nggih. Oke, wantah. Titiang jaga pacang ngrereh mémén titiangé dumun. Nggih. Mangdané mémén titiang uning, tiang madué tetagon jegégné sakadi Palungguh Cokor I Déwa. Jeg makéték-kéték jegégné. Sekapak jegég, sing labat léklék. Jegég. Jegég buduh. Sané mangkin. Ijo. Jangan mriki, Bu. Rame ini kena edisi. Jangan. Rame. Jangan. Rame. Kena edisi, rame. Li, jangan. Jangan. Mriki menang. Tiang duka dikasih mangkin iki mémén titiangé dumun. Beres. Nggih. Beres. Apa orangnya boleh? Dengar, dengar, dengar. Dengar. Aduh. Ya, gitu deh. Nggih, adéng deh. Adéng, adéng. Jangan. Nggih. Sané mangkin, iki dumun Palungguh Cokor I Déwa menang. Dah nak mana deh, nak? Nggih, sampunang malih semono dikit titiang. Yang tukang sampun, mana enten kasep titiang? Cari pamit dumun. Nah, ya, kayak telepon lah deh, nak. Nggih, malih semono dikit. Iki kayaknya tadi. Iya, Mas, basah yang. Man. Yang pangalih alas. Man, lah, keken ini deh, Li. Antos dumun mriki tuh. Hal tuku, teku minyak. Dumun tuh, nggih. Pangken sekarang mriki. Ada nih, sampai apa malah sekarang berudar, anjing. Bilang dumun mriki tuh. Enggak, Li. Bangun. Ya, betul. Nang tulis, apa tuh? Lamak, pemedi, peliak. Minab celuluk buang niki, Ratu, nek anu kencang, Ratu. Nono wénten celuluk lemah, Ratu Agung. Eh, manusa. Énggalin juang tiang, énggalin juang tiang. Bagus. Cocok ya, jadi kakeknya dia aku beli celuluk buang deh sekarang, Ratu. Eh, Nyai. Nyai, Nyai. Bani nyandak majalan gelahé. Angongkén ja kawisésan Nyainé. Cutet Nyai lakar matiang gelah. Jauh urusan Ratu Déwa Agung. Apa salah, Bang? Hah? Udah, pusaka. Ya, ya, ya. Reket lah, reket, reket. Reket. Itu panas gitu, Kris, dengan pandai itu, nah. Api, api. Oh. Eh, Nyai. Jani onyong pesuang kawisésan Nyainé. Mapan Nyai bani nyandak majalan gelahé. Mati jadi. Nyai lakar mati. Aja, aduh, tebaknya dipecah, kan? Dukungan, Li, dukungan, Li. Nak kengken di rumah ini, deh. Nak kengken di rumah bisa betul gitu. Lah, tinggal aja, Bang. Sebut brand, liu sih sekarang semangat. Menyi. Oh, menyi. Langsung tanya dulu. Coba kan dulu. Ya, ya, ya. Semua berarti kan bisa mulai, ya? Iya, iya. Wah, anjir, Bang. Menyi, kan, nih? Sing boleh. Ngeri. Idéwa, nyén né negul Idéwa ditu. Iya, Bli. Nyén ya, Di. Iya. Nyén, ngomong kan beli, beli kal ngalih jani. Adi capek, Bli. Yang orang ada mémé né. Ayo dia ngomong gitu, Bli. Nah, da tuh sanget-sanget Adi. Adi nang muriang malu meseh, malu di puri. Jani beli lakar ngalih Ni Madé Japé. Oh, ya, jangan, Bli. Jangan ke puri malu. Gampang, Adi. Dulu satu dulu. Pak, Nur. Tiang, Agung. Tiang, sudah, Agung. Mapan jani panumayan paséwamaran di jagat Sinduraja. Kang sing kasét gelah neked di Sinduraja, jani ring gelah. Ayo, laut, Kang, sudah, Agung. Dados malih Palungguh Cokor I Déwa nikahin titiang. Mangdané menak tangkil iriki ring ajeng. Menawi ten wénten wacana sané dados kabaosan, durus nikahin titiang, Ratu Agung. Bibi. Titiang Ratu Agung. Krana gelah buin ngutus bibi pang prasida tangkil kapining gelah. Mapan dinané jani, ada kabayan ring Kahyangan Siwa. Né gelah kelawaning bibi, sada bajang adané jani. Ring geginan iraga dadi nak bajang, tuah melati madan piranti-piranti. Sayuwakti Ratu Agung, sedeng becik mangkin, toyan titiang. Sané mangkin Ratu Agung ngiring titiang iriki ring taman Rarasita, Ratu Agung. Sakéwanten titiang ngrereh pinarak dumun, Ratu Agung. Ya, Ratu. Nah, Bibi, mapan pinarak Bibi suba ada dini, lan iring gelah ka taman Rarasita. Durus, durus, Ratu Agung. Titiang tansah iring Ratu Agung. Béh, Bibi. Jeg sekaré pada luung-luung di taman, Bibi. Nang kacingakin, Bibi. Ada sekar cempaka, ada sekar jepa. Kéto masih sekar sandat, Bibi. Jeg makejang sekaré pada luung dini di taman, Bibi. Sayuwakti Ratu Agung, jeg samian sekaré miik mangalung. Sakéwanten, tegeh-tegeh pisan sekaré, Ratu Agung. Saja, Bibi. Yéning kadi punika titiang ngrereh juang dumun, Ratu Agung. Ratu Agung meneng dumun riki. Bibi, gelah milu, Bibi. Itu kan malu cara gitu. Sing itu yang picu itu. Nih. Itu. Dija lélak né, dija ya keberadaan né, Dék. Sing keberadaan né, Dék. Besok penampakan, iya. Loh. Lah. Yén kéné potong sok penarangé sing anak tua ngelah gitu. Dija dulu, masih nak bajang lah nih. Dija dulu nak bajang atau sok penarang? Di sini, Mak. Oi. Yang, Mak. Eh. Ih. Nak tua jangan ngelah. Oh? Nak tua ngelah beli. Terus? Iya apa sih itu? Itu nih lah penarang nih nak tua lingsir, terus? Petalon beli. Oh, I Madé yang bagus gini. Emang nih nak tua lingsir demen gitu ya, nah. Bang, beli aku ini. Kan suara, ini jadi api, lagi, lagi, lagi. Ija kan dia yang bunyi. Di tadi semua nawar ke jalan itu. Oh. Asal sedung. Pisang yang mana biu, mana? Ijo cari biu. Tuh, mana di tengah alas. Cén biu, nah. Oh, makan. Oh, di dia yang makan. Masuk ke dalam betul. Wah. Nih. Oh. Ini makan, mana? Tiang lah, kok sakit iya. Ini baru nih. Oh, orang itu. Coba aja, Ci. Yén kéné potong sama nara. Oh, pasti nak tua ngelah sih bener. Nyanani mati nak kéné ya betul dah sing ngelah. Nak tua sing pedalem ya mati. Ya, ada kan orang sih belum. Ini. Apa ada itu? Apa? Kita bagus. Bagus. Tapi kan ganteng. Ah. Yén ci besok menara kan rerak dari bawah sini. Baik. Pecah nih, Bang, apa? Si lagi nyewa, nyewa, Bang. Apa sewa, Ci? Menara. Selendang. Mas Selendang? Ada Mas Selendang. Ada Bang Selendang. Apa tuh, Dek? Selendang. Ijo kan? Ini, bro. Ini kan? Cantik, boleh. Coba, coba. Ya, ada malu. Coba. Sini menara. Ah. Ada Bang Selendang. Sama satu kali itu, ya. Payu jadi orang beli bakso jadi kok. Ada sih, apa ini? Itu betul. Ah, satu kali. Betul, ya. Sudah, sudah. Ah, tukar. Tukar. Boleh sih, nyewa. Oh, deh. Payu. Ah, deh. Ah. Pengen deh. Bayar beli deh. Nah, ini 100 ya. Oh, enak ya. Anak dewa ada 100 ini. Ya. Yang ini jenang selendang. Oh. Pas nak bajang lah mesti. Sing anu untuk jenang selendang itu nak bajang lah. Ya, liur. Oh, coba mampis. Dia mas selendang, jangan pas menara kan pas betul. Saja. Nah, jualan becik mengejak neked ke pis, Ci, jualan kejang. Ada cang ning lah tuh, nah, lingsir-lingsir, ya. Aduh, aduh. Lingsir-lingsir, ya, lah. Aduh, masuk. Kan gampang, Ratu Bagong. Mirip kuasa jelék, mangkin Ratu Bagong. Saja cara raos bibi ini, bibi. Bibi masih gitu. Suka tawang jadi nak rainan gedé. Masih bibi sing ngaturang segala, bibi. Aduh, ampurayang tiang Ratu Bagong. Lali tiang Ratu Bagong. Terus. Nah, istri, sira gampang. Yang nak manusia jati, yang manusia kamper, niki manusia keruweng. Ada yang manusia kayu, kamper main. Manusia kayu tung-tung sahur kadé. Ratu Agung, niki boya ja gamang, Ratu Agung. Sawiréh batis ning ejeng tanah. Saja, Bibi. Mirip sing gamang, Bibi. Sayuwakti, Ratu Agung. Ratu Agung. Dados jero cari kadal nika mata penarak tiang. Ah. Ah. Paling, paling ragane, Jero. Ampun api niki, Ratu Agung. Hei, Jero. Alih. Eh, yén ada nak luh kenyap-kenyap modél kéné mah. Kemarin dia kenyap, yén dia kenyap, rajin lo. Oh. Menyejo ya, Dok. Hah? Menyejo, Dok. Aduh, ini kenyap. Cang mriki walia. Cang liu lan raos, kan oleh tuni. Mriki walia. Oh, oh. Oh, mau balik. Walia. Ngaku-ngaku, kan. Ya, orang sih. Ya, nek lah. Saya buktinya. Adi ngalih bukti, buktiné jero né, makta penarak tiangé jero né malih. Ada sertifikatnya nih. Adi penarak ngalih sertifikat. Iya, jangan cara jani, onyang ada sertifikat. Ada jero warisan ada sertifikat. Nah, ini aku olah penarak ini. Cek liunang munyi mulai ke walia. Mriki walia. Sai cak kakak, kan? Bersatu cang, Mbak. Bibi. Tuni penarak Bibi ilang, Bibi. Jadi selendang gelah sing ada, Bibi. Dija ngiring selendang gelah itu, Bibi? Dija minahang Palungguh Cokor Déwa? Aduh, engsap gelah, Bibi. Dija ngiring ke selendang gelah, Bibi? Nah, Bibi. Lu nak takonin jero anak lanang tuh, Bibi. Lanang takon aja, lanang. Jero, jero anak lanang. Ya. Wénten nyenak selendang nggih? Kan? Adi kan kéné, adi. Hah? Adi kan kéné. Wénten. Tarik. Tan, tan. Yakti tan. Tan. Ilang selendang. Jadi kéné. Oh. Yén ada nak ilangan, patut raga mapitulung. Mapitulung, bener. Bener. Yén awang mani puan raga kehilangan, oh, masih mapitulung. Iya nih, kénten ngiring sareng-sareng alih jero. Ngiring sareng-sareng jero. Eh, tulung, tulung nah, Cu. Kéngkén warnan selendang, nah. Warnan, nah. Yén barak aku pasti pis. Apa? Yén barak aku pasti pis. Wah, lebih, lebih, lebih. Ah. Aduh, aduh, aduh. Ah. Ah. Paus Bali mangga. Untuk pada ya, Ci. Betul, Dik. Hah? Yé. Tawang né, tuni penarakan kabana. Jadi selendangé kabana. Kéngkén kena jero ini jero. Walian, Ade. Walian, Mas Wendang. Oke, gua depan. Gua ikut. Ah. Kangen komentar. Jalan waktu, kapan penarak itu waktu? Itu masih sadar waktu. Kan ini kan. Terus, terus, lanjut lagi. Ini yang waktu saya ini, lanjut lagi. Eh, mangkin, mangkin, nuwun, jero, mangkin, nuwun. Makéngkén, Jero. Gimana sing ada rasa terima kasih lagi? Saja, selendang pun walian. Penarak pun walian. Rasa terima kasih ané kéngkén, jero butuhkan. Jadi gini, jero. Pang sing uruh ring rupa tan uruh ring ngaran sing kéto. Muka né tawang tiang, tapi kéwala ada sing tawang tiang. Lan makenalan jani. Oh, cara pepatah orang sing kéto. Oh. Tak kenal maka tak sayang. Yén tak sayang. Maka tak. Sané mangkin, sida pesengan jeroné, saking panegara napi jeroné? Pesengan tiangé, Luh Sekar, jero. Sekar napi? Sekar ané paling miik. Sekar apa tuh? Paling miik. Man? Paling miik, iya, iya. Luh Sekar. Sekar Berempat. Wih, jero sira kesayangané. Baru muncul. Yang mataken sira kesayangan jero. Baru muncul. Ratu Dwagung. Adi jeg bengong sira tiangé, Ratu Dwagung. Eh, jero, yang mataken sira kesayangan jeroné. Baru muncul. Yang nawang. Jero to mara teka, sing perlu jero ngomong bahasa Indonesia ajak tiang, baru muncul, baru muncul. Kadén jero tiang sing ngerti bahasa Indonesia? Kéngkén ini, Jung. Itu kok bahasa di. Tiang apa takon sira, dané pesengané sira. Oh, badan tiangé baru. Baru, men jero sira. Muncul. Muncul. Oh. Wah. Iya, nomor. Ratu Agung. Jeroné cara semangat to. Sareng jeroné cara kadal to. Adané beli baru, sareng beli muncul. Eh, wadah ada kadal cara orang. Semangat ini. Iya, kadal ini mana pek. Lo di sini kamu kisah ya. Sing tahu aja. Semangat cenik. Parah. Coba. Cek. Cek. Gewer, gewer. Gewer. Itu diri takon ini kan paman baru kawan paman. Ayo, aku lagi bagus. Kenapa kau ini? Yang emang kakek lagi bagus. Dia lagi bagus. Jero, jero nak bagus. Jero, sira pesengan jero ni, jero. Ah, ah, ah. Sariwawan. Bibir pucah-pucah. Borokan kering. Kok apa bekel loloh? Loloh dan jarak. Loloh dan gamal. Kolak beli baru, beli muncul. Ah, ah. Aduh, aduh. Terus bagus punika kolak, Ratu Agung. Kan kolak pipis. Kolak, Ratu Agung. Kan sekarang Ratu Agung tampekin. Sira uning, yéning Ratu Agung nampekin, ragané mrasidayang. Gelah niki. Nggih, Ratu Agung, juari, juari, timun, ret kenapi, mrika Pak Juari, juari. Jero anak lanang. Yén ada titiang uning, sapasira pesengan jeroné? Tinggalé, saking napi panegaran jeroné? Mangkin aja nawegang. Iya. 1-0. 1-0. Mara nak jegég mau, berani nak raos. Ada masih mati. Éngkén ni jero bagus ini. Mangkin aja nawegang matur sisa kita jero nangis. Taruh. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawit saking penepi siring Wanagiri titiang. Ibu, titiang, Pak Madé Jambé, Madé Jambé, niku titiang gelah titiang. Bagus pisan, Ratu Bagus. Saja niki, berikut apa ki? Dene ajeng, titiang siragang nunut ngapura. Antuk pegaduhan titiang sareng belian titiang sane wau. Yuktine nenten-nenten manah titiang. Jadi pacang mencenin jerone, napi malih jadi pacang mabilaksana tan rahayu. Yuktine sangkaning nuwun titiang. Disampun titiang ngaksi swabawan jerone, anggan titiang kadi bidadari, tedun maglemahan giring jagate. Ya, awinan. Yening dados titiang uning, ring pundi sapasira kalian saking napi panegara jerone? Dadi nyekotang bakti. Oh, gedar, geder, gedar, gedor, cek, cek. Bibi, dadi sing ke Bibi jayang, Bibi? Ampurayang tiang Ratu Agung. Niki wantah anggén tiang ngwancaken Ratu Agung Istri. Madé, kemudian kéto Madé matekek betul. Sing luung rasané gelah menuju Madé matekek betul. Nang bangun, Bang. Kemudian si Madé, suka gelah minggu kaya. Nang bangun. Bangun, bangun, Bli, bangun, bangun. Bangun, Bli. Sing ngidang bangun. Bangunan tiang. Ya. Sing bangun-bangun. Bojo bangun, tapi sing bani. Kénkén, perlu bangunan tiang. Ayo, masuk dulu. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Istri. Napi sané ngawinang wénten titiang mriki? Kocap, titiang polih miragi orti. Ring jagat Sinduraja dadi pacang wéntenang kasiwamara. Nika mawinan pakedeh nang titiang sareng beli titiang dadi pacang nyarengin kasiwamara. Titiang Ratu Agung. Bibi, kapan dari pada terangkat kita? Mana kita berangkat bersama itu? Itu Paman Ratu. Titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Eh, bis mana? Ini kadang bongol. Beli muncul. Beli muncul. Kéto masih beli baru. Mapan gaén kiai kondén tagar di pelantikan. Jani ada kali sepasayembaran di puri. Gaén tiang kondén tagar, matanding kondén. Nah, tulungin tiang beli ngalih busung. Ngalih busung? Ngalih busung. Jani mah? Jani, beli tulungin tiang. Jalan kan ada majalan. Tulung nak masih ngalih bunga. Sing bisa menék-menék. Beli idang menék. Bisa. Hah? Beli idang menék. Sing masuk. Sing idang. Ai. Kan udang kan beli idang. Gini loh. Mapan pejalan beli joh sih gitu. Oke. Beli ngalah sih main. Yén lo ngurin beli ngalih busung, idot pasti kita kopi lo. Kan kopi apa nih dot kan beli? Kan kopi apa kan lo lah? Kopi udah dapat lah tiang beli. Kopi apa kan lo? Ada kopi bara, ada kopi badeng, konyangan ada, panca warna ada. Kopi kebrok ada. Ada. Nama gitu, jadi beli apa lo? Main lah. Main lah lo. Ya, ya, minum Pak Gai. Pelebong kopi mari ini. Yang ini? Hah? Yang ini? Oke. Ini yang ini? Ada kopi. Hah? Ada kopi. Ada kopi? Bareng ini. Ujang. Ujang, belum kopi makan. Sing, sing, enak. Ini, ini, Mak. Niki kan dulu. Niki kan dulu. Nggih, nggih, niki kan dulu. Merasakan itu, lantas Madé marengin kesibukan. Terima kasih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ida yang boleh mengatakan kesibukan. Tapi nani nawang matur sisip, Ratu Putri. Ados kadi asapunika rupa pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Ini kemanang antuk titiang. Kan nyedek. Paman Palungguh Cokor I Déwa. Pét prabé titiang prasida ngamolihang palungguh punika. Riantukan titiang marasa kekenging padéwékan. Titiang wong sudra. Jatuh miskin sama sekali. Tan sandang kita dadi pasangan sendiri, Paman Palungguh Cokor I Déwa. Kopi. Ya, kopi nih. Jadi saya kopi. Lis Benawan. Oh. Dia nak sing demen ngopi. Beseken. Beseken. Macam mana apa? Teh mereka teman. Teh apa? Sekarang kopi. Nah, beli kopi ya. Ah, baik. Aduh. Apa yang mau? Aduh. Pemuda kita ada merasa pengen. Sing luung rasane. Aduh, pemuda kita ada merasa pengen. Yén suba sampun jatuh kamu, midang sih panjenengan ini. Sawiréh jelek kalah. Suba berpikir arep aku. Sebuah kata betul wis sampai di depan kawan. Yén inggih asapunika, Pak Sucan Palungguh Cokor I Déwa titiang. Suksma aturang titiang. Puniki ring samedaran titiang kalinggihan titiang. Patut pasekan Palungguh Cokor I Déwa. Dumadak dumadik sangkaning sih, Ida Sang Hyang Prabu Sesa. Sida dadi siang, pemulihan sumaran. Nah, yén kéto. Nggih. Kalah aja gelah, gelah wénten apa sih ngomong? Nah, nggih, titiang wantah sairing. Terus. Mapan dina jani panumayan Ida Agung Lingsir lakar ngadakang paséwa malam. Duaning beli kautus ring Surya Negara gumanti ngaturang swaluh patra ring watek Ratu. Men kénkén. Apa suba sida mamargi kan beli? Oh. Dekai sangsaya tekén Ida Agung. Yén kadén Ci Agung, indik titah Ida anaké lingsir, suba jalanang meneng. Nah, yén kéto lega anaké buka tiang. Mapan swadarmané iraga dadi pangapih. Tuah patut manampa, manyuwun sananing titah. Nah, riantukan jani suba pasumaya Ida anaké lingsir. Lan cai, jemak piranti kusiwa marané. Beli meresik dini. Nggih, saja, Beli. Tiang lakar ka puri malu, kar medal piranti pasaya maratuné. Tapi Nggih, cai dados saja, nggih, saja. Mirip bangké. Inggih. Nawegang tiang jero, jero sareng ketiga. Menawi ke jeroné rauh mriki gumanti pacang ngamiletin sayembara duéné di puri. Sakémawon. Sadéréngipun mangda nénten titiang tandruh, mangda becik anu titiang matur. Sapa sira yukti jeroné, samalihipun ring dija panegarané? Paman, mirib Paman pangabihné dini di jagat. Gelah sing ada lén, gelah Prabuné ditu di Gua Raja. Adan gelahé Radén Angkarapati. Sapatekan gelah mai lakar ngamiletin kasayembarané. Gelah kairing parekan kadadua. Tiang gelah Gusti Patih. Tiang gelah Gusti Patih. Inggih. Yén mungguing kadi sapunika sugra titiang Ratu Agung. Durus-durus rela genah sané becik. Gumanti ngantos sapamedal Ida Raké Lingsir. Nawegang titiang jero, jero sareng ketiga. Mangdané ten titiang tandruh ring anggan jeroné sareng ketiga, sakémawon titiang nunasang antuk linggih, sapa sira ugi jeroné puniki. Mapi daging nawegang matur sisip titiang Gusti Patih. Mungguing wastan titiang Madé Jambé, mawit saking panebis ring Wonogiri. Niki belin tiang makakalih. Ya, betul, Gusti. Lugra-lugra matur sisip titiang Gusti Patih. Sapangrauh titiang niki, jaga pacang nyarengin pasayembarané sané wénten ring Puri Singaraja. Nah, né mapan Madé kita masih baru luar. Parekan dini di puri adané mapan wewidangan Wanagiri, nu wewidangan jagat Singaraja. Belang-belang kalih tongos, sawatara nyantos sapangrauh Ida. Nggih. Pang sing kasép melah ngalih tongos, nyanggra sapamedal Ida Bagus Lingsir. Kenapa? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Bagong. Santukan sané mangkin panumaya Palungguh Cokor Déwa jagi ngwéntenang maséwa marang taler. Para pamilet sami sampun napak ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Durus-durus wacana Bagong. An, mapan dinané jani, anumaya rahina mautama. Né mapan para pamilet sayembarané suba pada sergap jagat matiga. Ratu Dwagung, riantukan piranti pasayembarané sampun siaga. Durus-durus kawitin pasayembarané, Ratu Dwagung. Ah, an, jani suba lakar jalanan buah pasayembarané. Ah, ing cening jag makejang. Sayembara di Puri Singaraja. Ané jalanan gelah. Sing ja memilih. Nyén ja pamilet. Jawat ya praratu. Pangabih sudra wangsa. Kaunangan milet. Nah, cening-cening jak makejang. Gelahan mirenat, unteng isin pasiwa marané sing ada léh. Nyén ja nyidang ngunus pusaka pajenengan Puri Sinduraja. Ya lakar adakang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ya, I Cening Ayu Diah Pratnyaswari. Aji, yén kénten pangandikan Ajiné, mangkin titiang mamunah. Amutan, Ning. Hah? Tiang sebanding ci tekén gelah, ci ngayah marunan. Udah, Lur. Kéné bayu, Lur. Kéné bayu, Lur. Yén sini. Nang sini bengil. Tiang sekali. Yén jeneng-jeneng secara kéné, sing becik kali dah ngurus kéné. Kami toleh sana. Toleh sana. Toleh. Toleh. Yén jeneng secara kéné. Boleh, sih, boleh. Wayah san siapa kisarannya? Boleh. Om, sekolah renjuk ilang ruang maling. Laksana wijil. Pantas buntu kan sing sing dah. Gelah, gelah jadi. Nggih, urusan, terus. Aji, mangkin titiang nunas galah. Mau deh. Terus, lho. Cai. Boleh lah. Rajané dua raja. Lakar ngunus pusaka panjenengan duéné. Gelah apa lakar né kemenangin ini. Si mulih macam pengejang. Masih bocor si mulih gelah ini kemenang. Siap, Ci. Laksana. Pantes ngondé di sing bidang, lho. Udah, sampun. Udah berasa, udah belum? Udah berasa? Dulu nih, lho. Ya, jadi terus. Ayo, urusan, udah belum? Terus, lur. Malih pisan, Ratu Agung. One more, Agung, one more, Agung. Ayo, urusan. Nah, coba lah yang ini, lur. Mas, ayo, lahir. Onyang, tadi bilang. Nah, ini jadi jagaran. Yang kediang, Bayu, Ratu Agung. Kalau belum jadi sih, itu. Gacot, Agung, gacot. Sing ngelah Bayu, Raja. Ngaku gén Raja. Yuk, spanduk mesti tarik. Iya. Tan bani dia. Ah, ning, galah cening aja ini. Mapan beli ngajak tiang kene titiang. Anu ngelah beli. Tiang ngajak tiang kene. Beli, beli. Mapan awak sih kita, nah. Itu. Coba terus-terus, medal itu. Nah, rayu. Ada kan orang ci. Yang cara petinju kelas berat, ya. Kelas berat. Si Supa nawang. Ya. Cang rematik, asam urat, tujuh. Yén cang lantas ngangkat to, bah cang dini nyén tanggung jawab. Nah, itu cara awak anak yuyu. Engkén to. Awak ini gedé isi sing ada. Ah, mau ngaji dulu. Pacangé tosan raja sing ngidang kali ngecai, wong sebelah kéné. Eh, tunggil. Kawan. Yang ideal gaya sih. Ideal gaya sih jadi ini. Eh, semangat, kawan. Semangat, semangat. Tak kali ulat jenengé ini. Aku pasti ngidang. Eh, kan? Nah, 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 nah. Bus, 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 bus. Ayo. Tuh, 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 ya, tuh, tuh. Eh, oh, nak ideal gaya. Nah, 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 kan budaya tuh. Baru saya jalan raya ini. Apa lagi? Ayo, duduk dengan gaya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Apa artinya? Spanduk jalan raya. Ayo, duduk dengan gaya ini. Mulai minggu ngapal itu sing apal-apal. Sat, jangan gitu. Belum, belum. Udah, udah. Milu kamu ini. Sing, ya. Milu, sing. Jadi mati. Di. Mapan beli mesin ngidang. Muncul lucu. Berani sing mati ini. Nontonin beli ini. Ini nama jodoh mati ini. Di. Mapan beli mata dados mesin ngidang. Banjang ketegan. Nah, di. Beli STT ini. Sejak yang Eh, eh. Lah, kan tosan raja sing ngidang ngunus pusaka. Kalingan cai kan jenang jikene daki bengil. Nyaman tiket udah sing ngidang. Boleh, boleh, tak menang, boleh. Leh. Mamitang lugra matur sisip Ida Ratu Dwagung Lingsir. Sane mangkin, titiang jagi pacang upaya, jagi pacang ngunus pusaka panjenengan duéné Ratu Dwagung. Autane. Mas Didi malu deh. Lugra-lugra matur sisip Ida Ratu Dwagung Lingsir. Piantukan titiang sampun prasida ngunus pusaka panjenengan duwé uringe. Mangdane sarwa ledang Palungguh Cokor Dewa, ngruntuh titiang pawecane. Mangdane sida parikatang sida titiang Ratu Dwagung. Man, kéto masih cinta. Mapan ané ngidang ngunus pusaka panjenengan gelah. Wah, ya Madé Jambri. Sakéwala gelah nu rasa sangsaya. Yén wiwit kasudaning sudawangsa. Sinah sing ngidang ngunus pusakan gelah. Nah, manano, nang tatasa nyén sujatiné I Madé Jambri. Inggih Ratu Dwagung, nika patut sakadi wacanan Palungguh Cokor Dewa. Nah, nang cai tatasan, nyén sujatiné I Madé Jambri, maksé cara mén, cara meli mén wadah karung, ya. Lanang, Gusti. Nah, yén ada buka kéto, munyin beli nang marep kapining tiang. Lempang jani tiang lakar markas. Nunas lugra Dwagung, tiang nunas galah. Cai baru kelawan iki. Inggih, tiang, Gusti. Mapan cai salemah rahina, sawai-wai ngajak anaké ya buka Madé Jabé. Sinah cai nawang unduk, nawang katatuan. Yén dadi ké pangidih benerné, manut kadi pangandikan Ida Dané Lingsir. Yén sing mula tosin Sang Nata Ratu, kondén karuan nyang ilang utus pusakan Ida. Mula jani matur cai tekéning bener. Nyén sujatiné Madé Jabé? Inggih. Napi daging nawegang titiang Gusti Patih. Sané mangkin titiang jagi nguningayang sasapasira kawéntenan Madé Jabé puniki. Gusti Patih Agung, pirengang mangkin nggih. Eh. Alah, ci mapetep. Pas liu ci mapetep, pegat jambak. Duh. Duh, aja aku emosi, Gusti Patih Agung. Gusti Patih, Madé Jambé puniki boya wénten tios wantah tosin putra mautama saking jagat Kerta Buana. Sakéwanten daweg jagat Kerta Buana kagebug baan Ratu irika ring jagat Gua Raja. Ngemasin ajak pakem. Bau danda-danda mantri bakti. Kénten taler ajiné Madé séda kapejahan raris Madé Jambé puniki kaplaibang ka tengahing alasé Gusti Patih. Drika raris Madé Jambé puniki nginep wangsa Gusti Patih. Akuin titiang nyama taler ibunnyané akuin titiang mémé Gusti Patih. Hei. Cai nawang. Dija cai matur né? Né ben cingah Puri Sinduraja. Lha, nyan sing awak-awak matur kéné. Biasa nak itu atur cainé. Kondén kawan nyan bener. Bang sing bener dulu nyan makan dulu. Iki nyaman titiang Gusti Patih lan Gusti. Nah, baru angkat dong, Teh. Pamintang lugra titiang Gusti Patih. Kénten taler Gusti Patih Agung. Eh, ini sprint nih mau betul. Masa mokok ya? Ayo, Ci. Modén taén pasang Ci Sambo, oh. Déning Gusti Patih mangkin nénten ngega napi sané katurang olih nyaman titiang. Sané mangkin dados Gusti Patih nureksain dumun. Riantukan ring tangan Yai Madé wénten tada cihna sané prasida muktiang sang sapasira kasujatian Yai Madé Jambé Gusti Patih. Nah, cén, Bu. Baru kelawan. Disubané kéto nyan atur ci marep kéné. Ngresep suba balik. Mapan duk Ida Bas tidak tertepuan. Bener nak maan nyan angkel kepui. Sinah bener nawang. Kawéntenan Ida Agung. Walau, bang sing nyan bener gangsaran tidak kuangan. Nah, jani bener nureksain malu. Yén saja mula Madé Jambéné, tosing ratu ditu di jagat Kerta Buana. Sinah ada tanda di tangan. Ya. Jani lega, bapa lakar nureksain malu tangan Madé. Pang pacina, pang pabukti, nyén sujatiné ragan Madé. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu, Prabu Lingsir. Rasa panes mara awak titiang ritatkala ngamel tangan Ida. Prabu Mantra, ampurayang sikian titiang. Cah cauh yukti. titiang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Sujatinipun Palungguh Cokor Déwa wantah sosing ratu saking iriki jagat Ketupaan. Maka cihna bukti ring tangan Palungguh Cokor Déwa wénten tanda cakra. Oh. Dayang Palungguh Cokor Déwa baos ring Ida Yana, Palungguh. Hah? Jukutné bener sing setuju Madé Jambé dadi raja dini. Kéngkén? Madé Jambé ngaku panak raja. Dadi ngaku panak raja. Pit Madi ngaku panak betara. Apa-apa no? Sila pépé. Rasa kalih dasa tiban sané sampun langkung titiang. Kurang-kurang lampah nuruh anggan Palungguh Cokor Déwa. Nénten prasida kapanggih antuk titiang. Dadosné mangkin kantun Palungguh Cokor Déwa. Sahasa nadak sari wénten samping alit Cokor Déwa. Ya. Paman, nuju Paman ingat kabéh nika. Ya. Duh, kapan titiang lali ring upan Palungguh Cokor Déwa. Dayang éling-éling. Sapasira titiang puniki? Titiang mati wantah pangabih Palungguh Cokor Déwa riyin. Mbok Agung, ritepengan sakadi mangkin, rasa clengakang manah titiang, ritatkala ngantenang kawéntenan Mbok wénten iriki. Manahan titiang, Mbok sampun padem, ritatkala jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu saking Gua Raja. Rasa angayu bagia manah titiang, ritepengan sakadi mangkin, menawi ta sangkaning pangedan Sang Hyang Rama Wisésa, malarapan baan Pasiwa Mara, sida antuk titiang ketemu sareng Mbok. Adi, Prabu Déwa. Keneh buka baos Déwa. Krana né Mbok mauripang titiang. Mapan dugas jagat Kerta Buana kagebug baan Prabu Déwa Raja. Ditu, I Cening Bagus saiban tur malih Mbok Minang Waksa. Nah, sujatiné jani, né sengguhang Ida, ya I Madé Jambé tusing ja ada lén. Wah, putran Mbok, keponakan I Déwa. Ya, I Cening Bagus Putra, sing I Déwa. Rasa ayu bagia manah titiang. Ya, I Cening Bagus, pantun mau. Nah, Cening Bagus Semara Putra Ida. Ang matangi Ida muni. Durus, durus, tampakan ajeng kuat, Palungguh Cokor Déwa, Bapak. Durus, durus. Mbok Agung, ané nyidayang ngunus pusaka panjenengan Puri Sinduraja tuah ya I Cening Bagus Semara Putra. Né mangkin manahan titiang pacang nangkepang I Cening Bagus lawan I Cening Ayu Diah Atmaswari. Asapunapi kayun? Adi, Prabu Déwa. Yéning kéto kayun Déwa, rasa gagita anaké buka Mbok. Tuah yén ada pangabdian Mbok, pang prasida ya I Cening Bagus Semara Putra kajangkepan kelawan Rai, pang sida rumangket jagat Sinduraja kelawan jagat Kerta Buana. Cening bagus mara. Né mapan suba rumakeb paitungan aji kalawan tiang Ida. Men kénkén Ida. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Yéning kadi asapunika pikayunan ajiné, titiang wantah sairing. Duk kapan titiang tiwal, Aji Agung. Oh, Panganom. Upaman ka puri, tangkilin tetunggal. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Mangkin titiang misadia nutut titah Palungguh Cokor Déwa. Saking mau. Santukan Palungguh Cokor Déwa sampun madué minakadi parekan sareng kalih. Tur ngawit dinané jani, cai suba dadi parekan ditu di jagat Sinduraja. Uling jani cai ngayah mapedak Ida Agung Istri. Inggih. Titah Palungguh Istri jani. Aduh, aduh, aduh. Ulun berarti dué genahan ditu di puri. Berarti begitu. Udah, betul. Autan. Ini, Gusti Patih. Nunas lugra titiang Aji Agung. Mangda nénten titiang kadi raja dunia. Singgih aksi sembah batur. Dados kadi pranagata. Mangda nénten sida tangkil iriki ring ajeng. Menawi té wénten semeton kajang. Tiang tunang kecamatan putra. Sandang, Cening ayu Déwa Patmeswari. Prana aji buin ngutus ibu. Ada né lakar baosan aji kelawan. Risampuné aji baosan. Adi ketua mula. Awas kuwi. Adi aku. Ibu akan sampai. Sakéwanten. Kapan kita pulang? Kita jadi pacar. Jadi aku. Dereng wénten manah jadi. Wah, yéning sapaneta. Kecamatan ini. Né mapan ané nyidayang nunus pusaka pajenengan Dua iya jeneng bagus. Né jani, I Déwa jangka pangaji lawan jeneng bagus. Jeneng bagus marang Udan dinané jani. I Déwa lakar jaba kamangaji lawan jeneng Ayu Diah Agneswari. Né jani aji lakar maparidabdab. Unduk banten pidanan I Déwa. Disubané I Déwa suud natab banten pidanan. Kéwala ingetang. Né mapan ajin I Déwa nenu mapunang. Patutné I Déwa ngubakara Sang Pawana. Ané kabaos ati. Pang sida puput I Déwa majeng rupakan. Nah, ditu I Déwa kabaos né madan Suputra Satguru. Nah, yén kéto, kénkén mirib kayun I Déwa. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Punika wantah patut pisan sakadi pawecanan Ajiné. Titiang wantah sairing. Dumadak dumateng sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida ngamargiang mantuk titiang ngamargiang atiwa-tiwa puniki, Ratu Aji Agung. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Ampurayang sikian titiang. Santukan ulun nampek pasanding sareng linggih Cokor Déwa. Né mangkin, santukan sampun nemu gelar, Ida Yanak sampun prasida kajangkep. Jagat Kerta Buana sareng Sinduraja tan dados pasahan ledangan. Kanggiang rauh niki ngayah ring Ida Dané sareng sami. Majalaran antuk nunas gawena sinampura sananing pakasiran. Ngiring ngaturang parama santi.